faina tini lufia vai I find why e fully to mai le fia wa ina vai vai usure e fully mai lo tu ala pele hotele tu na oe tao sao songi ola fusi iamana tuai usue e fuli malo tua le polonga tale lava afai olea la upele Samoa, kasilima i wakuru amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya su taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. I le nei asu fau wa tātou wheroa i ma mafuta wha talofa ro tātou utino o. Usi mai alau whaafonga. E tos fulu lua tangata mai le nu o le whanga o li i savai. Wa lato i o eina le morianga o le ave wha malosia se tangata au noa ma se marianga o le tangata. Ma wa lato i o e fo i le morianga o le wha o lima. O i lato uma ia e au fiaini ma tai mani tau le lea o lea fio anga o lo molia. E mafua e ngā i o inga na tula i mai a se temo le tausanga le te nei. Lea na sai sai ei se matai. Tu iei leo se amo a esa e atu i le nuu. E mafua ona o se fina ngalo o matai o le nuu. O le tos fultasio i lato ua no futau fia nei le whare pui pui tānu malala. E whaatari eile so ono le masina fōus te sema, e lau aiso lato whaasalanga. E to tasi o te tala i tua ni ai inga, ono o lo te o ia i morianga o le tau mawhai e whao o le oti, ma le morianga o le whao o ni manua. Ma o le aso lua sfuru lima le masina nei, e toi tula i ai ai tau ia i oasa le mau fitu se furu mauna tupu tau sanga o le soifua. E sa iri se aso e su e ai morianga ua ia te ena. O i latou wano futau fia le aso e su e ina le latou talo sanga ua whaulu, e le latou lo ia, o le afina ua ia te tala i latou i tua ni ai inga e whaatari ai, le aso e lau wai se whaai unga i morianga ua latou i o ina. O le morianga o le ave wha malosio se tangata, e au noa se marienga o lea tangata po le kidnapping e matu ia. Ma o ai ia le whaasalanga, e se fulu tau sanga i le whale pui pui pe a wha maonia. O le mafuanga leo se atunga lunga o le wha amsinonga i te tala uma i lātou i tua. Ona a iei le tangata i leo o atu i le aso e la wai le wha salanga. O le a avea ma mafuanga e toe toro po ai. O le stofi nei e su e le talo sanga i te tala mai i tua. Le toa se fulu tasi o tawhia nei. Ma o se wha i unga e tau nu iei le wha amsinonga. O le aido ai le wha awau o na tawhia pea i lātou. Pe o le ato e te tala mai i tua ni ai einga, o le au mai al wham sinonga. O i la tauba no futau fia nei le whare pui pui tānu malala. O vaele i o sia reo poamo, po o Mikaele reo poamo fitu lima tausanga o le soifua. O tau tii tiaka, o ono sfurvalu tausanga o le soifua, to e mango pa u la salo, o se isi tama matua foi, a e leo wha ilo ina i wha maunga leo leo, le matua o lona soifua. O le mana no wata, lima su lima tausanga o le soifua,
o fisa si te whao po o setu si te whao. Luas fulfitu te usanga le matua. Va a lai, luas fulfitu te usanga le matua. A minga langa aia, tolus ful te usanga. Tō masi Samuelu, luas fulfa te usanga. Fa vevela lale po o tuua lale, luas fulfitu te usanga. Le mana pene po o le mana fale uporu pene, limas fulfitu te usanga le soifua. Masala po e te ne wini, onos futasi te usanga le soifua. E pēne si da fia o le tamana a fia de ngai oinga, wa mafu e una molia ila taune e to asfurulua, o le fionga i asa o alo a siata, ala i manua malovi tale tu. E si dia le va yaso o le a yaire te itai o le tātu malo. Le fionga le tamai te ipale mia, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, i te tonu o le tunu o seina i se vala au faa alo a ta itai o lea malo, o se pa anga tō tino o Samoa. Leo le a atoa le te usanga fau le limas furu te usanga, o lana whainga uo faa vau malo. O le asalua sifuru o le masina nei o Novemba, e o atu le asalua sifuru valu o le masina nei lava, o le ai le tamai tai pāle mia i te tonu o le atino. O le temi mua fo i lea, ua fio ai le fionga le saa whapito na tūlanga o le pāle mia o Samoa. I sana malanga wha le malo i seina, talu o na tūla i le foio le te ingo le saa le tino, i le tofi pāle mia. O wha i loa se wha longa mai e wala so te inga tau televisi le malo seina, o le asia singa tau waloa le te tai o le malo, o le a whailoa i atuai le pāle mia o seina, ma isi tai, ma whai ai ni tala noanga i mata upu, tau i le vā o malo e lua. E whaaso le whonu whale tau sanga komisio ngā ruenga tangata whai ngā ruenga le malo, i atunu e se furu ono le Pasifika, o lo usuia le vāso nei ro tātu o tunu, e pēna tali malo ai le komisio ngā ruenga le malo Samoa. Ma o le minstau le komisio ngā ruenga le tātu malo, le fionga le tamai te pāle mia, na ia te talaina alo ia lea whonu tanga, o lo usuia le whaletari malo le tau Messina Island Resort. O le tausanga le te neina fito a usui ai lea whono, ina ua tuanai le tolu tausanga o le tāpuni ai o tua o i o atunu, i whai ngā malanga masani, ona o le whaamai COVID sifuru mariva. E siria le fitu sifuru o fisa sinia mausu ngā whono, mai komisio ngā ruenga atunu e sifuru ono le Pasifika, o lo i Samoa mo lea whaata singa. O atunu uia e au fiai lea tukuki, Fiti, Kiripati, o le atu mā le Sala, Samoa bo le Federated States of Micronesia, Nauru, New Caledonia, Niue, Palau, Papua New Guinea, Solomona, Tokelau, Tonga, Tuvalu, Vanuatu, ma Samoa. O sa vali nei le lua tausanga talu na tupu le whawelewe tau ta vale, na maliwa i se ta maa fast food tasi tausanga le matua. Ai manu ale tina e fast food ono tausanga le matua o ia leo le tua fine, o le ua maliu. Ma wha manu alia fo i se isi tangata i le lava whawelewe tau ta vale, o se ali te lavau ruas food wha tausanga le matua. O upuia o lo ia li o se tane o tufulele ma le pā, o ia lea na aveina le ta vale o le tu ainga o le Nissan Note, e whapena ngā i whana tinati e ave le whalemai leo moenga, se tamana palasi ma matapongia, ina ua mai o na mata le taaronga le toa Samoa ma Engelani, i a November le tausanga e lua afe lua. Na aveina le taavale upuia, ai le aiso na le sene. O le anga iai le whalemai leo moenga na sawa tele le taavale peo na whaalia leo. Ma mafu ai o na tifa i tua i se vahenga o le ala taloto, i le fio anga o tufulele, ma maliu ai le tama fast food tasi te usanga le matua, o le tuangane leo le tinao le to lua upuia, na wha manu o lia fo i le whana me lame. O le wha mauni o le morianga le avita vale wha tamala ua maliu ai se tangata, ma le wha mauni o le morianga le avita vale wha tamala, ua manu nu ai ni tangata, ua nofo sala i nei le whale pui upuia, i le te usanga ma masina e ono. Ma ua polo ina fo i le wha masinonga le wha saa, o na ia umia se le isene avita vale, mo le umi e tolu tau sanga. O tala i o le nei aso, soifu. E silia ma le se laufale o loa i Samoa e mawhai o na whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui o na tungi atua i le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo loa a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala o mai le olua tasi o
valu tolu tolu, lua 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 tolu, o le info@pacific40.com. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Patalo foi lava ma le faloalo I le fafonga tapua I ale tātou tinu I le nei fu vanga la fiafi. Malo le si fu maruia, malo fu le ngalulue, ya, malo fu le taua ta I fe amangaluenga sa whengai matatou I le nei fu I solulu. Ya o tātou iei le o ngātu tonu o le nei fu I avaiaso, ya o tātou sa valvali atu I le o ngātu tonu fu I o le nei masina, ya o tātou la asia le fai unga o le nei tausanga. Ya pio na tui tasi le masina o na mae a fu I lea. O fe au mangaruenga o le nei fui tausanga lua o lua wha. Wha whelua I lewa ma le wha loano li wha whonga tampua I le tātou tenu. Ma lo le soifu maruia, I elo manatu mawalunga, lo anga le leile tua le soifua maleola au auna le tātou tenu upei o ne iai. Le tātou porkalame a miso le tautua, a le radio Samoa se fururima iwa tolu a moi le nei a fiafi. Ya pe ona yele tanto por kalame ya ma le sunga ya Isaac Paunga ya ona o malanga atu ya le sunga ya por le fionga ya le atau savia al Hilton Lavia ya awa ya le tau mafainga le tanto mau le city senia Samoa ya pe ona ya ia fela fo inga ale pale menne ni usila ile nei fo ya fiafi ya te lona wa sila fia umale tanto tunu le tulanga wo ia le tanto pili lona faitonga mulmuli ia pe ona yai fo ile nei ia fia lona aso lulu yo se manato se tala le leima se tala fia mo tato e oi se nau le tato wa komiti mai se ia le tato tunu ona ita mama na tina ia mai se sunga I fa fengainga o lo tau mafai le tato pili ia I vaenga uma te tawana a fia le tato pili le nei petai ia siliasi mea mangu ua maua mai mo tātou. Nei lu tātou mana na o tele. Ni te ia ua toi puni ti a ili mana onga. Ia ma le finau. Ia ona whaale tonu ai leo le tātou finaunga pi ona iei. Oi lea. E fo ile vi inga ma le whaaftai le tuatu maut whaatau wa al tangata. Whaafetai le tātou komiti a meise. Ia tamali o le tātou atinu o lo la mua. Ia wale tau mawhainga, ia o le neifu I wha manuyanga mō nei te mā, ma naiti nā mā tutua, ia pi o ne Yele City Senia Samoa. Lono winga, ia o le atatia mai I le vaenga lena, I se teimi masalo ia o le a whapena, ia o na whaso I le tātua tiru ma tātua whawhitai I le anga le leo le tua, I le tali māta ngofio whapena na tātua maua, ia ma whamanu iei nei fo ina ia tātua mātua, ia o naitu a sina le tātua tiru talo sia, I le lofo le tuolo maua pelo la tu malosi. Ina I mwhai ei ona a ngai mai tutondo. Wal mea mongi ai. Ona I tamama ne tinane. Sea malanga. Ia le la tu manatu. Ia ele tautua nuu tautua E ka le sia ma le tautua ainga. Pe o le si vaenga le nai e whainga tai e ona a malanga na I tātou tua asina le nei. E oi foi la se mana ongo nei whanau I nei ma nā tunu tau tau mawai ina ia whilo ai. Ai ei le tūlanga fo ile le whapena o na whainga tā. E le tūlanga whaangasolo ino pepa. Whawtai le tua I le tali. Ia leo o tātou mawai le nei fo ia. Fiafi fo ia elvi iga mal whawtai le tua. Ia ono le tūlanga peo nei le tātou pili wa pāsia. Lona whaitaunga lona tolu I le nei fo ia. Fiafi. Whawhongai ma le tātou tunu le tūlanga o ia le tātou tala mai Samoa. I le nei fiafi peo nei manatu. E leo toi pose lilo le whaafonga le tātou tunu. Le whalavelave peo le tupu mai. I le motu tele I sana whaise tāsi o fioanga. Ia le na sai whaapua ai. Io e tū lou le whaafonga le tunu. Ase upa whaingo fie. Se tasi o tamali o le tunu. Inisi o tamā mātutu o le nuu. Ia maamo I lungo le awala. Au whalongolongo atu lai tau sango nei tamane. Ongos food. Ele ia se si lalo I for fast food. Ongos food, ongos lima, ficus food, mātutua tele. Ioi. So se mea tātou te whaia. Ia tātou whaia, tātou tilo, po ua o tātou soli le tūla whono. Ia, o kua paka kua la o ngei mea. O le pule, matulanga whapena, e leo se mea le lei. Lea la ua a whātia, I le tūla whono, a o soifua o whaisi mātutua.
tulanga na o ye tātou tala mai Samoa le nei fu vanga le fiafia talo sia ia faima o inga inisio fiuanga ngei mea se asa tupu ai kokopua me fa pengi tutono no ma fiuanga woni ngalo ia te oe e maualunga le tula fono na ilo sesi lava mea vaengala na ia e ona tātou faitete iai ia fai foi o le ngā ia ai fa le tonu foi mafutanga ma ainga mana fa na mana te tolua ia onga o le fale pui e makala i so se kaimi lona winga so le tula fono fale pui ua no mo oe te mali tātou proclame se vainga le tātou talo le tau marangati falo le tātou tenu o le kalena le fainga faiva viri po te malo fisa va i tau iau klani fa ngā solo fufuanga o le nei foi fai unga vai aso se fulu ano te kerilo na mafan fana fa tulanga ina mo tātou le aso se fulu lona mawalalo o le tātou lana o soana le lai le afa o le se fulu iwa minute te le tu le fitu le tai au mau mali atu i le lus fulu minute te le fitu le fiafi o le so langi le leili tulanga le tau mai le vali tai au fa ngā solo mai i le awauri tulanga fuina o le i le talo le tau mo tātou le aso a tai au au tai au la le fai mai iai nei vaenga le afa penana to ulu va soloi le timunga ia lona vevela fa tulanga ina e lua se fulma le lua tikiri se fulma le valu lona mawalalo po lona malu la vai fo ia niso vaenga savili malie a malu la fa pena ona fia le tano le tau mo tātou ile aso antaiao Fanga solo tula so fraile fa bobida lu sumar fanti kiri palasi timunga mo tanto nisio vaenga langi le nisio vaenga pitai o le ayeni nai to fa ta mo tanto la so fraile ile se fulbal valu lona malupi ona fa tulanga ina mo tanto ile nei fo ia fiafi Sauni sa fanga mlanga mo tanto tulu o Samoa langi le tamo Samoa ile so tolu sfulu tikirilo no vevela fa tulanga ina lu sumar fitu lona maulalo to fa ta unisio vaenga yai pela pata inga mo tanto tau mo tanto tulu o Samoa inisio temi ia ono o tanto yai fo ile vaenga ia po le tau timunga mo tanto tulu fa ingo le tausanga pe ona masani tausanga te tasi Tanto se mali tulango ele tanto fainga faiva le ngata foi le kaleno fainga faiva male ngata I falo le tanto waturu o le ngata I falo au kilani pe fa pete asia au kilani lua se furmal valu minute te ele fitu le tai au so tutu I le ngata I falo au kilani ya mo mali atu le se furu fitu minute te ele valu le poa na nei tauli sau fango tanga mo o ne hunga pe fa pe neti no foi nai o ne hunga tas se minute Dan se furma le tasi le tai au sua le ngati fale mau mali atu ele lua se furma le fa minute te suma le tasi le poa na nei Mo matou nei manu kau het se le fa mawina lua se furu valu minute te furu le tai au sua le ngati fale mau mali atu le fitu minute te suma le tasi le poa na nei ya ma tula tatu le vaenga le fia pala langi ma fa tangata turisi o e tafa fa ma fa se ai ya ma leilo lo ai muri ai pichi le fa mawina se furu iwa minute te furu le tai au sua le ngati fale mau mali atu le fitu minute te suma le tasi ile poa na nei Kalena fainga faiva langi le leile sofa penata au fanga solo tulansa fraile aso to na imale aso sa aso nga fua mala so lua ve aso fau fa maila va ngaia le langi le leile tulanga le tano le tabranga te falo le tato tenu vai kai me fango kanga ava sia kama fo ya ilo ngai ile se fer nga kai fale mo ko susu mai le susu nga vai se fale ia e fa kaule le yesa wi e fa singa kama fkanga mo le ainga o te alu le sami ki wo follow angi o se ava E o fanga manu I ululu o la au awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona le asau I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. E lea ia punga I le masi. Whapea le tala o le tasi le nei o tā mawha sa fia I ai Samoa I nao na pō, o le masi ulu. Whai mai o le tampenanga o le masi e eli le lua po o le pū e fua lon te le, I le tele o ulu e tanuai. A mae o na lau le ia I ulu mata, Ufi malu I lau fai ma lau sului.
ona tatao le I maa mamafa, ona fitoa lau le I o palapala. O le punga e lea o ngā I le tatauina o le masi a wae maa masangia. Mana tua fo'i o le punga o le isi le ingoa o le toinga maa fo'i le mau le sami o le amu. Taluai ona e maa te le lea o ngā ai I le tanuina o le masi. O le winga moni lea o le upu e lea o ngā punga I le masi. O upu e tau atuai le mafua anga e whaafiti pe te enai se talo sanga. Ona e le tala whea ngai ma se mamalu pe ona e le iai se sootanga e te tauai ona a fiafua se a tangata I se wha moe moe. A leo ua ta oto I langa tonu le wha moe moe o le ngase a malo si o tau a inga ma o te wha malie antu lava I tu uma o le wha masinonga. Wa iai se langona ia I mantu nei. O le a lea ia punga I le masi. O le a mantu seu tāpuai. Ai alo ane ia au manu le wha moe moe. Ia pe wha pea foi. E moni lama e lea ia punga I le masi I le mea ua finangalo iai lau sunga I le wha whengainga. Ai au pea ina mantu a so atu. Ina ia seu sila. E tā ua le file mu na I lo le tupe. A tanto matau ne I tupe. Ona malepe leo le au lotu. A e sili atu ona tausi le file mu. Fai le mea e mawhai e tangata. E lea ia punga I le masi. Ia manuia lau vasaunga le ni aso Samoa. Radio Samoa. Taslima I vatolu. Amo.
Ao of no from a mafo foul loto my fappy lava oil loto. Radio Samoa, my friend, I love you follow so. Equala in Queen Radio Samoa a dog boy. I love you, baby. Hey, there was a baby. O e sauni malanga I Samoa, mana tua lola moana rentals o loo maua ai sosi tu ai ngā taavale mautatongi, mo so se mana onga. E mawhaiona piki le taavale I le maleva lele I whale olo, po le tātou ofisa au tui ala fua. Pe momoli antu fwoi le whale tari malo o loo e wha mautua ai ngā whaabitoa. O loo yaile insurance cover e te fili mai ai. Ni tupu se whaalavelave, ai o loo yaile wha mama avenga, male pui ngā mo oe. Mori se whaamtalanga wala au le tātou paanga le Pacific Easy, I le ovalu se lau o tasi ono. Pea siasi le tātou apia fōlinga o le Moana Rentals o le upenga te whailangi o le moanarentals.com. I feel lower so sad. Omega ka. Dianga knowing Omega ka. Sabale tau mo fie. Omega ka. Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka. Umalole keisile Omega ka. Awa di emisi fa sala lawa tu sa ola Radio Samoa le tamor sanga teto fitu al balisi Pacific Sevens lua fe lo sumar farm. Baile balai o le Manuka Rovers I Mangele ile asotona I lua se fulu tolo November. Tele au mai Samoa ma le Pasifika o le a waile nei fa moi. Ua mawhai ona au inatu ona o le langolango mai company name. Moana Rentals. The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua fe lusu mar farm. Asotona I luas fultolo November. I lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. O mana o mie oe po se sialo a inga se fisosoani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au pue pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu 5 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Le watu la male tanto temi le wanti le nei fovanga la fiafi male te tua le Radio Samoa se furu 5 I watolu amo. Lua se furu 1 minute ua te ale tu la fitu ia ua wha matafi tu e fo male te tua. Se uso ia asiava tu pe Antonio ia wala fo I le tu fantasia o le tanto por kalame male fa loina. O le tanto por kalame o le maufa Samoa moni. So na fa poponga le nao le nei fo I ansolulu se ia le anso atai au pe o na masani ai. Ya matulanga pe le tanto tua Radio Samoa se furu 5 vitolu amo. Fa afilo in fa tano fa melia fa moana fa tele fa tasimai le ngata fo ile se ruia la moli muas le mafuta mai le tanto por kalame malo se fo moria fa tele fa tasimai no au sanla I lunga le tanto YouTube channel fa tele fa tasimai no au sanla ropati fa talo fa tu fo iantara is coming malo se fo moria le fa tasimai ya awolo fa tu fo ia roof liu lunga le tanto YouTube channel se fo moria roof liu fa tele fa tasimai Maria Rope ke malor se fumaria mai Henderson fa tai le fantasy mai ele tata por kalame male te tua Radio Samoa suli me tolu amo ele nei fovanga la fia fina wala lua sul fitu minute wa tele tu la fitu fa penate fa fonga mai dunga wala fa fele mulo sa ni te fuwa fa le tonu ia au lewa lama fai u foi fia mangalwenga nei te sanga male tino ia fanta so fumaria loto TK ma loto fumaria Amelia Mikael fa tele fantasy mai familia nas fanama na so fua pa vai tatu fa fianga nei Aulota oto ma e tilo iai e wa este episodoa aina e alua tulea ese aina o fai se lotu ai fai esa tasaminga wa e mole manaba na ositoya ina le lale ua matela ina foi messa falinga na sa filipilinga e moni e ala
e kau poe ai ina sia ai lava o ai mai sa palinga masa pili-pilinga te moni e alama ita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Veao, anu ole vao, ua vavao, ono upito ie, tonga fao, ma ato ata oto ifo, o wae kukula vale ile po atoa, o fiwo lo tina ilo upa asopoa, o lo fia viia, ma lo fia iloa, a ina sia ailo uingo. Masa pili-pilinga pe moni e alava ita pe te talanoa pe te leiloa mana tole tawalanga no apa ela pi o se pisu pasili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maliki afai lava uatonu lo fina ngalo tapa aipo ipo avane ile malo Oleta atua, etele aileti apolo, te vai sau pepe, ole pepe. Ti whakamatanga o whiele nao la whai pesala sei manisi na whatunga mo tātou le nei fo ia fiafi. Tiai, alo whatu se uso. Ia whapatele whatasi mai le nei ia fiafi te lore me mari. O le kaukakala kula ulenga mo le whamnianga les whanau mela soifua. A o le pe o le mumole la au kisi masile pisi mai ala ulainga mafua mai fesilingia tangata po le mea na o matua i o pasi e le pili le ne whaitau nei ia saulo si fesili e whawhiala mata ia whanau o matua i ana le o pasi e tu o sole a kiro se o mongo o vilile o ia ia o le mi question ngakali ko ile ko fesili ia matulanga peo nei ai lewa tatalala laina mo mo fa malianga les fana mo les soifua ile nei foi vanga le fiafi ia pa peo le solo wa so fana lus furo november lua ono fa e vala mele te le tanto laina na wa no atu mo fa malianga o le so fana mo le so soifua ia fai foi na fa se mai lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel maua le il fa mliang les fana tanto email le si tu le on air at radio samoa.co.nz maua le il fa mliang les fana mla soifua pa fa pe le solo wa so fana tanto laina o tala mo e tolu fitu taslima iva tolu le lai au talia se tanto vla au mo le famlianga la sofana au mo la so soifua e lau email le wa tulu mai tau le ni vanga la fiafi ai a uma tanto famlianga la sofana no se atu le tau fa malam lama la vanga le fisilingia mo to telo tanto tulu ia ile pili le na faitau nei ia pe le o yai pe le o include iai ma whanau a matua pe o na whamuniina
i le tātou pili o na pasia i le so. Mela le, mai a tātou whamrianga le whanau, ia watu sina, mai ngalai titia mo lo si le fia. Aso whanau mo tātou le so, e le tātou i meli le utau nuk mai e tau le nei vanga le fiafi, mai whaalili ese, ne e po ni vao, i le nei fui vanga le fiafi, o se tina mi o le lei o ai se wana maua, o se tina mi o le lei e sili lona tau i penina. E vivi i ai o mātou wanganga i le atua soifua i lona lofa malana tau singa isio mātou tina. Ua mawhai ei o naulia ma le manuia lona fitu se fulu ma le fitu tau sanga. Mātou te wha maua lalo ia ma pepese ai nei i le pese a le whaisalamo. Lo wangangae ia e wha manu watu i le lii o mea umafoi oi tutonu ia e te au ia wha manuina. Lona suafa pa ia tina. Ia manuia lo waso whanau, alo whaanga mai lau whanau o au Grand Durance, e wha silisili alo whaanga o le tamaha ia le au. Wha whetai manuia tele lo waso whanau, lo waso soifua, i le nei fo ia fiafi. Tato laina lo tala mo oe, ia pe whapeo i enisi whamulianga las whanau mo la soifua mo oe le nei fo vanga la fiafi, ia ma le tautua. Ale radio Samoa se fulima iwa tolu a mo pauna le tato imeli le tonu me tau se usa ili atu pe isi se tato imeli. Ya matulanga pe one ile tato por kalame ile nei fuwanga ole a fiafi male tatu radio Samoa se fulima iwa tolu a mo. Ya au na o mawala wa vanoi lunga le tato leina male famdianga lanso fanau. Ya mo tato ile nei fuwanga ole a fiafi. Tolu fitu ta slime vitolu le tato leina na o mtana tu mo ile nei fo ia fiafi asolus fro November lua fa. Lelai isi si tanto valau le ya Tanto laina le o tatala tumo oile nei fuwanga la fiafi ia pe fa pe le solo wa sofana manatu ia paunau tanto wa sofana maso soifua le o yeisi sia u emaili ia pe oni le tanto por clame ia ma le famdianga la sofana la soifua ia mai le tanto pulenga ma la ofenga luenga la utango la tanto le peselia ona tasili tanto wa emaili le famdianga la sofana ulina sa mustinale ato le solo no fitus furmo le fitu tsanga la o lo fa trai mo ile pesele ne mai asive vainga wale sitina a miolelei manuia tele lo waso soifua lo waso fana ulia so talo le atua ia fa popo ni sia se tele mo oletina ia wana maftanga mafana u mesi nei aiga ia mo fo i lo soifua manuia ia wana va fo ia feau matutungia ia fufuanga pe ona ia ile ainga mesi ole kalesia lo fanga mo e me pulenga ma lo fanga radio Samoa Fulime vitolo amo ya malitato por clame le nei fo ia fiafi happy birthday to you ise ainga o ya se tina mi lele mana lofa natse au maya o upu ole ola e malo si ai ainga o etina le sui va aia Sina onei wa pa ai longai le aso pa atso mo oena e pa amana tuai e sili olea uma Sina aulele ngawa Sina miolele Sina Samoa Sina aulele nawa Sina miolele Sina Samoa Mana suai fo
tonu o aina ya lo pale tua ia mawa lo soiua sina foi o mapatia I maputanga wa vala vala alofa anga esilo na momoli mo o Elena sina aulelei ngawa sina miolelei sina o Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina o Samoa sina wasili oi o te alofa ya te oi mai leta ele olo ulo toe olo uola oi olo ufatu oi sina uma o Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina o Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina o Samoa sina wasili oi o te alofa ya te oi mai leta ele olo ulo toe olo uola oi olo ufatu oi sina uma o Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina o Samoa sina aulelei ngawa sina miolelei sina o Samoa sina aulelei ngawa Ua na o le Radio Samoa se fururima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Awa ni MBC whaasala laua tu sa o la Radio Samoa le tamara sanga teto fitu ale balisi Pacific Sevens lua afe lua sumar farm mai le balai o le Manuka Rovers I Mangele I le aso tona I lua se fulu tolu o November. Tele au mai Samoa ma le Pasifika o le a waile nei wha moi moi. Ua mawhai ona au inatu ona o le langolango mai a company name. Moana Rentals, The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua afe lua sumar farm. Aso tona I lua se fulu tolu o November. I lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. Whaine alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car tua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua fitu lua. Pe ama naumia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. City Car .nz. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Moi tu, amo. Oh, no, sa no fotasi mai.
Leo tula male tanto timi le wanti le nei fuvang la fia fi se fulu ono minute ia ona talo leo le tula valu tana valu leo wa fata simile sungra li malu malo tu manu wa siki siu ia male tanto por kalame o oe male tula fono sa ole Amelia alo fatu Amelia Mikaeli te longa ke pisi le loile ka ko siki sengia Amelia le leite le oi ya ole vaenga le piona sole o ka fiu e karikele fongi sole a Paulus ya so ngangaka le pisi o karikele fongi ya so yo fenga luenga ile ka ko fale mil yo ale no ko fa fangu mai ki ai termina ile pisi o karikele fongi ya ma fu mai le vaenga le ole tato siti senia Samoa ai tasi la vaenga le na fesili mai ai ia na yo tatu tangata masalo na yo tatu ainga ia alo talia ia le tula foto malo na pasiaina ia pola se tulanga o iai mana tua foi ole vaenga le na le sa fina we tatu o matua ia mafanau ma ila tu na soifu mo lo mai ina matua ia na soifu ma ola mai le vai te mile ole ta siva lua fa ia sia sauanga iluma le sili mai le ono te usanga luma nai fa popo ia ma la tu fa nau ol pili le na le na fina wina ta tau no winga e lua vaenga ona matua ta sei ma ila tu na soifua ma ola mai nei matua petai e fai taunga le sa fai momua ele ia afiai manai fa nau alu le lua o le mea lava le nai tasi le lawa alu le whaatolu whaitaunga whaatolu ma le whaitaunga muli fo le nai le mpasi le so o le tulanga lava le nai iai e iai ia o na inga pe o na au mai le tula fono al New Zealand a whaapea e pasia le siti senia matua wha o popo iai ma whanau o na iai la o lesi vai o pili o lesi vai le na a pasia le vaenga le o matua wha popo iai ma whanau a nga i mai New Zealand se fulu tausanga e no nofo i New Zealand they not entitled anything no winga ele entitled le pengifiki ele entitled le pensongi iana tu fesili le mato mana tau ngalo siksing ai se fulu tausanga i no nofo ai fato ama faiona e entitled i vaenga ia po famurianga ia New Zealand ngai fika i fale o po fia tausanga na yo matua te mile nei sala po se me ole late le ono sfulu fitu sfulu varu sfulu tausanga o liso matua le ua entitled sitseni o le mela le na le ua te mile nei ai afa pe pasia na o matua o ila tau na soifua mai i tausanga iwa amata mele tu na fono sitseni anga ka ngu mai a ngei a palal pension era songa fua o sol mele fasa o lo nai tu le leila le na o le pasia o le sitseni na o matua e uia se tatu mana o ngai wha popotu iai ia mawhanau a o lona whainga tā fo i lale na lona winga mawar sik senga ta mamatina a wha popo ia mawhanau o mai nei se furu kausang kuku a ngongo fo ingi usila lei se pensionge lei se pengi maybe a aru fo mai kukongi fo mai kwa ngā mela le na o lela sa yele mana onga marfi naunga nai tamama tamali o tatotono ye ai afa pe pasia na o nai matua nga mai ngei apalai sa ole pensione penfiki me fa pena ia wanga va ai lato wanga la lena le sa fitu na ile malo New Zealand le la ka kwalo longi le la pasia na o nai tamama nai tina kai mea ka nguma inge apalai le pengfiki pengsionge ia ava na fa manu yang ai afa popo ye ma fanau inki kira no ka kors fut kausanga e o ma inge lai ma se me entaito ai ia ko kilo lo tato ia le soifu tato matua le wo ye ia ai lunga ya ulia fut kausanga ilo ye le feitau masina se si mar fina ngalo le tua au le tele le narto sanga le ua a mia il to telo nei o tato matua. Io ni vangala na masalo
O le ise taimi tele ma se taimi avanoa whaamlama le vanga lena ia mo le whaafonga mea le tātou tunu. A maisena i tātou a inga lena vevesi mai lau ke le fongi anga ngeia. Ia o nai whaamamlanga lena pe o nei aile ma tantala noanga. Ia ma le fionga ia le ia taua. Ia misona i tamali o le tātou tunu lo fina wina le tātou pili le nai le nei fo ia tausanga. Ia ma o se mea lofa pito i sili o na mana ia mamata ngō fielea. Mōna ia tātou mātua au tātou wanga atu mo le kirisi masi ma le tausanga fau. Ia whaanga e tia lota loto i launga na whaipule masalo pesa e maua le liveland sa sau me sa mo le palemene o New Zealand. Ia o ka fia fo ia i lota tilo atu ia i le toa tele o na ia whaipule i papalangi. Ia mo lātou launga pe o ne yeile ne yaso le pasieina fai taunga whaatoro le pili o le sitiseni le ua whaamanu ina ia tātou ta mamana i tina mātutu o le tātou tanu e ui e le o a fia i manai whanau. Ai pe o le vaenga le na leo te tamu whai tau whaamalamulama atu ma whaama illa kusinga vaenga le na le mafuanga ua le mawhai ona tu uai manai whanau. Ia nei vaenga le na mo si fio le tātou tanu le ne fu vaenga le fiafi ia seisi au te lenga o nei vaenga le na. Ia, whakungi ke ua, kongi mai si vai o le pili la vaenga ia wa afia i loma vaenga le na. I le lea afia i manai whanau, i le nei fo i pili pio na iai. Sfolo miru tana talo le valu whaatasi mai le sunga li malu malo, ia wa le tanto por kalabe, ia o oe ma le tula fono, ia pio na masanili tu Radio Samoa. Sfolima, iwa tonu, amo. Awa ni MCFA sa lawa tu sa ola Radio Samoa le tamor sanga teto fitu ala balisi Pacific Sevens lua fe lo sumar farm mai le balai ole Manuka Rovers imangele ile aso tona i lua se fulu tolo November tele au mai Samoa ma le Pasifika ole a waile nei fa moi ua mafai ona au inatu ona ole langolongo mai company name Moana Rentals The Fono, Chimana Wholesale Orders, Pacifica Family Health Crew. Mana tua le malisi Pacific Sevens o le lua fe lua sumar farm. Aso tona i lua se fulu tolo November i lunga le Facebook ma le YouTube ale Radio Samoa. O le R-Dash Travel o le company numero tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa pe le malanga bai i Samoa i New Zealand Day. A fe de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu i valua o fa o o. Tolu i valua o fa o o mo le R-Dash Travel. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Radio Samoa, tasi mai vatolu. Radio Samoa. Tasilima i tu. Amo.
Ya le tula bale tanto temi le wanti le ni fia fita silbidu tele tutona ta lo le tula valu. Ya bale tanto por kalame a misele tutua le radio Samoa se furulima iva tolu amo. Ya male tanto por kalame fa tulanga ina o le nei fu vanga le fiafi ya male tulanga pio ne yai. Ya le tanto wanga tu le fai ungo le nei tu sa. Ya a misele va fo ile fa manatu mo o. Le tula fono. O le kula fonga le mesiri le na mata ua mo tātou uma, po le ale tangatu ainga tangata e iai. Te taua o na tātou usita ia le tula fono. Pantalo fantu amanta tua longo ma lo le soi fumanuia, Amelia Mikaele, whaftele fantasi mai. Rita Lennox, ma lo soi fumanuia, Rita, fantalo fantu fo ia sina leo le ngata fo lea isa tipe telo soi fumanuia, isa whaftele fantasi mai. Ya Caroline Tuala soi fumanuia, fantalo fantu. Ya male to telo na ya tātou wo, male tātou paanga. Ya pe ona fatasi mai le tātou por kalame male tua ale Radio Samoa se furulima iva tolua. Ua fatasi mai le sunga le malo malo. Ya pe ona yeli tātou por kalame le nei fo ivanga le fiafi. Ya pe ona masani le tātou tua fa manatu ya te oe. Ya le tulanga o yai ia tula fono e maisir tātou wangatu ya ile fai ungol nei fo itau sanga. Fatalo fatu le ava ma le fano alo malo le sui fumanuia. Malo foi le tawa tai ia malo foi le onu sai i fe amunga luenga pe ona ia ia lau sunga ile nei foi vai te le tausanga manga ko le ale i le ianga mo sa malo longa ia aka fika mai e wai e luma na i mai lau malanga tu le sa mo ile fontanga le tanto tunu ma tunu ole la langi le sa fai ana ye isi au malanga mo mua le nga sa we ko sa ngilo malanga le le la wa sa le lao te o ke vai ko ke nga ke pisia ya e o mai le so ya ai fa fetaia ile atu ile ola mal malos e fai umangi mea tu man vao o le ola mal malos se fika uma ia me o malos sunga ne vanga fis sa rina lau sunga sa le fia o lo mia ai me fa ne fia fa felo ima fa talo fa tole pe la si o le tatu tunu ona pe ile atu so o lava se fa tafai taulanga tupo mai o le tātou tunu ia mai se foi ia alo mawhana nau. Tu asina sina wai a ua o le ngā luenga maritapu i ngā nei o tātou maam tina mātito a o tātou o lo whaiva i o tātou whaiva o lo whidi mai le aso ma le aso ia whaftai le tua o lo mau pene manos o ke nei loi po le mea ua pisi le fio o leo se kupe pisi ua fosi ra i ngā whainga ruenga o le upumuni ai e whaftai le atua i le malosi whasoa ia wai o la e se lo kupe pe a whape mai ia re kua sorry ia wala wadi o rua sa wadi wala nganga du fise manoro e whaftai le atua lo mbaua pe le malosi ia wara tau tu ino le tātou tunu iso la vase vai kula fongo mo angar vau ia mo le ale vai nga mana mi e so sani tātou tunu whaftai le atua lo mo malosi e tal tonu fo i o ke whakusan mo e ser fengo lo war ke mingi da ko piwa vai ila ya we ta ul melo leo se kupe ia menga lenga umido lo kam ola makang fa ka lo mo kware alo se fare o kiulo yo lo ngama fu anga leo se kupe yo va foi la ka ko fare o kiulo nga maka mai le varukala ia uma le varukala se furkala ya uma sfulu kala saule sfulu kala ke mirangi kilo ka ko lu sfulu kala ko sfulu o ke de ulu ile nga le 5 mingu o le lu pe pa mambo lu pe pa mambo e makua o le vai ngana o le usa valinge i te po usa valinge le 5 le ono tausanga o fa ka melo kidipa ia i se fea kau popoko fasul 5 kala e pe i se fe fasul tala le wo 5 kausanga dai palingia e ia ai ngai les kemi pe kala ka meki foi ia fa ka yo la se o la mau ku pe fa ka weru ia eu vai nga fa penga ia fa fa tele tu kupe pele kupe ia mau la vale o la fia mai deli yo me sili na mata wa mo tatu le fu vanga o le fia mo le ta por kalame salo tu mon va tele ni vai nga na te fia sauno ye le nga ta foilia e le vai nga foule nana e sauno ni la fiafi o le afa maluina a ke lo
Se fa fe kai ai le suri pe afa pe afa manu vai nga le atu ma se sa no ia so Agi fa tai sau ia ole ne fia fi mo le sila fia tatu tunu ia ole masina le nei ole masina e faisi pisi e foi o inisio vaenga o tu la fono o inisio vaenga fo ia lo stupu ia ole winga la fam taranga ia ole sabali le mauli le fatino ke le le sina vaenga pita o le tupu masina le nei ia faftai le tu le o tali fa dia le tu i le fina ngo fo i ma le vaenga sa tau mo fai ele tatu o tunu uma le ali minista i siksengi le o tali le tu isi vaenga tena o le afia file nei o te fitala noa i nisi o swinga ma nisi o tu la fono o leo le mata fa maluina na so atai o le tu la fono lea e winga i kengi nei nipsila mana tua o le upumuni la vai le o toe pō male le sila fia o le tātou tunu o leisi lea vaenga o lo whaatuputupu la ia i New Zealand nei o i la tau wa tufu ile le kengi nei so se kengi ya lua o nisi o soli ngā tū la fono o lo whaatupuina ma whawhau ma whaia i la tau o lo tono kengi lea la ua iei le tū la fono fōu lea ua uma o na pāsia o lea ua uma o na tūsia o lea la o kai aula tu se meo le lua le koru masinga lea na whai ele ngā luenga mtanga luenga leo o le longo puli ina o lea tunu lau tele lava ia ma whaali manatu ma ave whautuanga ia nofo tā pena ma ia nofo sounds ai le io inga amata le wha maluina o tu la fono lea lai amata ine le aso atai au le wha maluina o tu la fono le whewhilane la atatu tala noa ai ma wha alawi loa ai ma watu ni whautuanga lea tunu i vaenga e pui ai oe o vaenga e pui elo ai wala upu moni sau o i kiki a le ai se a inga Samoa ma le Pasifika ele i nisi o lato a inga alo ma whanau o uso matua whawhine o matua o wofo ima i lato te masandi o lo titono o kengi nei o lona wingala o le upu whawhaingo fie o le tūlafono fōlea e a fia i le tele mai to tele la to we a fia mai iai fo i vaenga e ono iai se fete na inga le val matanga ruinga male atunu pe ale se mamam o le angala na tato por kalme fe finde ia a iai se kai mi ava ve umona fa matala vaenga ia tala tato le na pe ini fisili tato tunu o tali le fe finde mana ia tumurva au le io o le soa tai au e fa maluina i le tula fono. Sa iei se taimi fo i le e mawhai ei ona tala noa le tō matanga ruenga ngai kai ma kengi ngei i le tula fono leo le apasia. Mana io, whaftai mo sili. E iei le vaenga wha apitoa la vai on tanga ruenga leo. O lo o ngafa. Ma le vaenga i o le feso tai ma tala noa ma whaia i anisia o ngam whautuanga, ma kenki, o le upomoni ia. E te le taimi, lea na ma whaia ni mtanga luenga leo, o na whairoa i kengi ngi, kai uma o kengi ngi. Ma o i ele sa vali ni mtanga luenga, ma wha matala iai, ma wha maana malama iai. Vaenga le tūlafono, ina ia no fota pena. Longa wingala, e le aise vaenga e ma whaia na toi whaitio inda, ni mtanga luenga wha pia sori. E le ia o ma ia le ai. Peno fai atu, lua de tolu masina. Le na fa tino le nganu. New Zealand akoa, mo tu la fono lo afi New Zealand to. Le wono fo sa uni ma wono fo ta pena mtanga luenga. E a mata ona fa maluina tu la fono. A wa fo ila le o mangana ho. Stelle ni si fo tanga sa fa tino ina le va kengi. Mal mtanga luenga le o leo. Tele ni si o vaenga sa tala no ina fa mamla maina. Ale upo moni asa. E iai ia le taimi, a kongo isi whike inga, pe maala malama, pe le maala malama. Ai iai ia le whike inga ono vaenga o le tūlafono. Tūlafono na le pasi la soa tai, o le tūlafono lea tūmurwa. Whaftai, mana tua, o le tūlafono lea, o le tūlafono lea o le ama whai ei, ona whaasa ina. So se kengia, ona mawhai, ona whaaria lia ia o lato batches, fo ia po nga lea o lato
o lako kengi, o lako ofu. No fuanga faitele. Ole autu ma le mafua anga o le whainga o le tūlafonu nei. Ina ia tau mawhaile whaititia. Ia vaenga o lo o te le ai le hawhaina o le atunu. Ono kengi. O lo vaenga mua. Ina ia whaititia ai le popole ma le whewhewhe o le atunu. Ono kengi. Lua, tau mawhaina ia nofufile mu o le lau tele. Awone ia se vaenga e ono whapopole ina i le atunu lau tele. Pe ave fo, awone i se avanoa i kengi. Lātou te wha matau ina i nisi. Ma lātou whai ainga i o inge no whanga whaitele. E ono a fia ai, mai ono la matia ai, mai ono iaile vaenga e wei se popolengo le atunu. Ilo lātou saunga le mu me to tino Mana o lea lai a matalia i le asua te wa tonu tu man wawa ke lo so se shopping la ba fo ipo se e ka kawa nga yinka ka mai kengi ofu na tu ofu. E lo ai le kengi sa wai. Ile tu la fono la le pasi e tau. E iai se malo si ango le tu la fono le whaiti ai tu man wao ia le whai numero tangata e join to tonu o kengi. Ole upumonia. Ole se upa whaingo fie. Ole vaenga le o taula ia le ngaluenga le o whai ele mtanga luenga le o ma le malo. Ina ia se awala e tau ma whai ona whaititi ai ale upumongi asa. Ele ai se vaenga fu ile le wha maoni ma mauti noa ai. Ele ko kili. O le siria vaenga ai pei o le mafu anga mawalunga la vaia. Pei ai kengi. Wana ia whaina le lautele. Ono nisi o la konga yoinga. Ai e manga ia peanga wha peo o tu la fono lea. A tonu e tatai e se ima fofo i lato. Mai le ofu le kongo king. Ai le se vaenga wha peo whasaina e tu la fono lea. Onga e aluisi king. Lona winga. E ke le ale avanoa e o te le pe lato e o atu ma futa tu kengi. Ia mātou la vaia. E le surku la fongo le vaenga. Pa wao lea. E te solia lo vaenga o tu la fono. Ia ona iai lo vaenga e lava le via i tu la fono. O le anga fo na ku la fongo le sau. Ma le fa mamna mainga le fefine nei. A tono iai nisi o uso matu fa fine o alo ma fa nau mata mali o le tinu o fa no longo maritato por kalame o lo te tonu o kenki. Ia le fefine nei e lava le yelo si la fia malo mala mala maanga. I vaenga i ono a fie o tu la fono. Walo pumoni sa. Pe fai mai o lai kongo kengi. E te tau ona fa tino pe nga luenga mtanga luenga leo. I le fa alo ma le fia me le ka unga fa pito nga fa fu le fa pe fa fa le kengi o so nga fai lole. E te tau ona le pe ma fa tino ina fa ma on yo nga luenga. Pe amato a tala no fu le ma afia i la tolo tono kengi. Ma lo fa tai atu ma va le o ma wa va nga le na wai. E ile te mina fe le so nga tu langa le o le fefefo o le community i tangata nei pia ofo na to ofu nei so se shopping center ma so se vanga na i ma o te sa oina ia lau so nga na tu mo papi o le matango fie tele vanga le na wanga i tum tanga lu ole wala na fair vanga ni asa wala upomonia kai la ye lau sunga sa ma fa fonga le tunu o to tele le tunu o lo faitio pe ye lo ni se la ko kengi fo isa vali shopping center pe wa fe ngai kanga kai ko o fai fata o yele polenga me se lava tamam tina matstu o ngai pe folinga me fa fe kanga kari of e fa fe kanga ka ia ata le o lo vali ia la to pasika o lo vali ta vali ia pe na vanga le o tu lo sa mo fa o pe afu ia lo ta ia la to tino o le tu la fono la le ele a fa ina la to tu lo o lo iei pe aia po aka i o kengi le o lo ia wai ia la tau tala se upu whawhaingo fie ma se ngana whawhaingo fie ai ona i whamanu o lia se finanga ele ma whaingo akun ka ngaru ngā leo kakale se mai de le pe ale e reftau i le vaenga ai ua patino a le tu la fono le nei i ofu o taavale o pasika o ani vaenga fu le whaitino o lo whaongaina le tangata
e mawhai o na ave se ina le matanga luenga leo. Ma mawhai o na lokaina ma mōria i lātou. Pe ao lātou soli ina le tūlafono le. Mana ia, a o e sau noa le vaenga leo le ofu. Kama fo i e pingi vest fo i. Tūman vau. Taulo ma fau i sign fo ia gengi e kama fo i o pentena kama mumu, kama moanga. O a fia i mal vaenga le tūlafono le tūman vau. Vaenga le tūlafono e whaisi manino. A whai e ke whai mai e leke sau malau pentena pene e tāua. Whai mai le tūlafono. Ai ai ma wha maonia i la ngona ma loa ma sile fia o mtanga luenga leo o le pentena le e te whaiaina e i se kenki. E iai vaenga o le tūlafono e whina vese mtanga luenga leo. O le si vaenga. E le na ofu fo i e vest po ofu pau. Kurou le whafonga le tunu. O lo iai ma ofu miti afu fo i e pengi sapuras ofu fo i kai pe o miki afu ia tulou le whawhenga o singireki. Tulou o ofu vai pe o whai po se vai ai se whaailoilo po se ata o se kengi o lo iai. E te le vaenga o le tūlafono e mawhai ai. O na ave se ina ni tanga lunga leo. E vaenga la wha mauti noa. Whai mai a le tūlafono. O ata nei, ia wha mauti noa le lia ni tanga lunga leo. O ata nei, o loo wha asino pe o le sootanga ma se kengi. Ia karwaka i ka. Ke ua laku oela i eile mana tua fo i raka le lima food lusa. Le te le lunga a e si la fia e le o se ofu na po o se whailo ilo na e alu se kengi. E le mwhenga e laku e wheaku e le mwhena atu mtanga luenga le lo wheaku lau kele. Sori. Kara e se ro ofu langa le ngai ki ofu le anga e whaafo linga. O se ofu se kengi e le mwhena whele vaenga. Manino le tūlafono ia mauti noa le leia le mtanga luenga leo. O le ata o le whailo ilo lea. O le kengi o ngai. Kara whakaika, ia. O lo to tele tātou tunu o lo mai mai. O isi o kengi ia o lo iei ia leulo le ngata tulau. O isi o kengi o lo iei le lima. O isi o kengi o lo iei lulu po wailoa umalimatanga luenga leo. Ia kengi ese. Ma o lato whailunga ma whailoilo. O inala le fu i elinga na whaimatanga luenga leo. Ia e iei vaenga e ono white ina iei fu ilele sisila le atunu. A whai o e nea sau le kiri kengi. O le ofu tonu lo ofu tino. Pe ka i o ilo pe lau e polo jacket le fafu. Ele o iai se aka se kengi a le ki kamwhai fu ilele e puni o ne ilo. Ele a whaina le vaenga. Manino ratu la fono. Auana i iai se vaenga o ata nei ma whailo ilo nei a kengi ngei. Ia iloa tu ele atunu ulau tele ino whanga whaitele. Kara whakaikai e ala merka eo. Kuilo ofu leo kengi e la ala aloi o tara. La e whai malo si la fia o le ai loa mea le lau tele lau sa wale kulea. E iai le maalo si anga wha le tūlafono le mtanga luenga leo. E ano lokai nai oe, ma mōria oe le tūlafono. E te le fo i vaenga o le tūlafono, ale mtanga luenga leo, e ma whai o na sei e sei nai. Ma ave o fura. Lua, e au fia ai ma pasika. Toru, e au fia ai ma taa vale, o pūlou pasika, o se peno tōra te solo. O vaenga whaitino, o vai se e vai, vaenga whakioaka, o wati, vaenga whapena, a loa matanga luenga leo o lo iai e whailo ilo, po wata nei o kengi le nuena. Wa ma whai i lalo le tūlafono. O na avesina. Mai o le vaenga le te tauno no fosila fia, le tātou tino. Ngi ke ua aku nisi o lo ainga ko ke savali vali ele o ieni o lai ala i o lako lai ai ke ua ke ka o film tanga luenga leo ona la tūlafono le amataina la soatea mana whaftai atu man wā o te lole ua manino mamala malamal vaenga lea e sau no le temi ua sola i la tau ia pe ai falling a whawhaila tau le tā ia ingo la tau kengi la tau whatu mon. Pero inga la o whaktaranga le pe alea. Ele o a whaina la i la tau i le tūlafono. Pēno tā ura taimi o sola. Ele o se vaenga i a tūlou le fiafi. Ele o se vaenga i whengoa kuleo leo. Se i se mai tūlou. O i la le manino le tūlafono. O i la tau o lo taina pe ai o la tau fōlinga.
po la tu tino e le mafai e pawada ngalo leo tala no e amon mo le vai se vai ngafo le tam fene e puni le toteli a sila foi la o ye sa e le mafai ona e lo stanga ta mamau lungo la wala lungo se pasi ka tulo i se pe ba ka ri lo ku ma ai te longo fia ona la e o la to ofuina lua e ke lo le pasika tolu e te lo i ta vale o ila lea la lo ye vai ngor tu la fono wa ye marsi anga far tu la fono e ma fai ona ave sei nai o le si vai nga tau tu la fono lea fa mai le tu la fono e ye le vai nga e ma fai ona fai ai se fa tonunga tusi el mtanga luenga le po se ora voidele e ma fai ona ave ye la tau pe to tolu pe lunga te foi o se fa la por putongo la to lo le kenki i to tonu no fuanga faitili. A ka ko ngai shopping center o tarolo i nisi to tolu pe to fa pe to fia fo lo yai a o la to la e ina ia no fa ia ofu nei po le fa fo ala ke o la to lo i kenki e yai le marsi anga fa tu la fono e ma fai ona tusi nei le ora le ma tu ia la to e fa sa inai ono to e mani no fanga mo fito so peto e mafutai fo le roche grupo o ila e te tauna mana malama le tatu tunu wai mo ia fai mai o le pepa le abaku e ngā fiku aso a e soliina le vaenga lea ona mawhai lo la ia lea ona mōlia o e tūla whanuro le usta i o vaenga lea afta tu mavau so tasi la sili le vatul vaenga lea ona tame ilo sisi vaenga te fia sau no ie so se no fanga la faitele no fanga faitele ia te ilo se to tele ni so ila to e ofuina ia ofu la to kengi ia pe o masani ai e ia ile no fanga leo te mau leo te ilo a fai se me si o te se sure kengi tu mon va ele ma se so na lai o le se fa mam la mangal va ngale il tato pe o le tato fanua tanu e wa pe o nei taua tu mo va le o le apasia tu la fonu le so ta fa fe kengi e anga ia ku il ka ko va ngale le fonu tanu wa tato no tu mon va ele ai ma se ofu e ofu mo ne pe ona sa no elo so ne va na mana ia le fsili sa fa pe fa anga tato tu wa afia i fo i mai lato mana tu o le tu la fonu e tau fia ma whaiti tia i lato. O lo ofuina ofu nei ma whaonga ina i ata ma whailoilo o kenki. I no fuanga whaiteli. O no fo o le no fuanga lea po o le tato whanuatan. O no fuanga whaikeni. O tato awala no fuanga whaiteli. A whapea ala e maua o mtanga luenga lelo i tutonu o tato whanuatanu nei. Ko kongo supermarketi o te tonu o tātou ia manatua peila tarfa te te orfata ia wai pio vaenga ia o public place e fufua wa afa pe se fatananga e le kalesia le se me pole fa fo mai la lungo la awala ona no fonga fai tele lea e le mafaila ona fa ngai nei e o la vi fonu tan o le fautuanga la e tātou tunu umane o tātou ainga fa mo mole e te tauna tātou fautu tuaina i lātou o lo lātou kengini. Ina ia awani o lātou ofuna i ofune i no whanga whaitele lea o fia i ma tātou whamutan. Ia, kan whakika. E pese a oilo mua whale i ko kongo rau pā. Mou ofu. I le aise vaenga ia a fia urku la fong. O le kaimia ke me irungor kako awala. Eila a fia urku la fong. E iai le vaenga tāu e te tauna si le fia o tātou kainga. E tu la fong lea. A fai o le ua e solina le tu la fono. A e sola. Ai loa en matanga luenga le no fuanga po le mele te lalama e au mauai. E ma fai o no atul matanga luenga. Lalo le tu la fono. E avi ese mai. O la fautuanga le ai o tatu ainga. A watul matanga luenga leo leo. O la fautuanga fa mon. A mai fide mu ye. Un muri fina tu la fono pe afete mana o te fina wina. Ale ma fayo e au mai. E lalo tu la fono e ma fayo na mai fa tananga mai fa msinonga. O la fa makala si fa singa ngana fa fa ngo fiesa.
e le vaenga ko le search warrant e mawhai ai e le matanga luenga leo ia ngoa ku wha maalosi tonu lo lau po lo mota e sa ilia ia vaenga i o mauti noa le matanga luenga le sa ila eina e winga i vaenga i o le kingi ma vi ese mai e mawhai a whina atu le matanga luenga leo ko so mai lo sa pe a whaileo na e wha pe a whailia sa e wha tino ina me e solo ina tu la fono i no whanga whaitili e kire isola mai i lo la po lo moka ono na winga la e te lele a fianga o lo tata wutunu ui vaenga nei ona o le to te leo alo ma whanau o uso ma tu whawhine fōi ia mese nisi o tama o le atunu o le ngongofo mo la tu ainga o nisi o mātua e le lei a tōla ainga tasi a sisi o le whanau o lo iei kengi peitai a le usta ia e ono a fia e mana i o tātou ainga o le vaenga la lea wau tai au peno ta orte me sola Samoa o tai au e wha malo si ai o lona winga a luaku ka vale mtanga luenga le leo e vai o e se varvali mai o tara malo o fufu le roka o le kengi nei te ye fal pui kau mau ki ngo ai tu mtanga luenga le leo e se le la e lea mai e ono a fia i foi oi pe a fai e te leo sta ia mo le tu la fono o vanga fa fai ngofi a fai o mau tino mtanga luenga le leo o le kiriking ino fuanga fai tele tala noa mtanga luenga leo ma au mai o fa mau maunga a e pepelo pe ke musu fo e loka mtanga luenga leo la no tu la fo pe ke wo e ka wo mai o sau ai ka ka mele ngo le map luon mtanga luenga leo se e va tu la no ye o te tau sa o e le i lalo la tu la fo no le fa ti o va nga kenki e ma fai ona loka inai o mtanga luenga leo o va nga ia mo le sila fie le tunu le anga vanga pito sini ni tau wale sa ule fia fin nei. O le taimi la vai mauti noa ai ma mauai o en tanga luenga leo o lo e fuina ia ofune. Ia, o vanga tu la fone manino, e le skula fongo fe siki ma e le ise avanoa e vatu ise se faukuanga ia ki oi, le ise warning. E le ise avanoa e fea ku ia ki oi a mea la o le a ave o inisio por kalami. Le ai. E le ai a se si vaenga. Nga le loka o epe a ese le ofra. O lona winga, wa te lele malo si anga le tula fono i le matanga luenga leo. E whaatino na ia le lato ngā luenga mo le lato tiuti. O na ia tamwhai le wha malo si a tula fono lea. Pau au lea sau. E te talon matanga luenga leo i le atunu tātou te ngā lue whaatas. E te lelea manoa pino tau te musula. E a fia nei o tātou ainga. O tātou mātua ma whanau mai lātou lo lātou mau whatasi mai lātou. Ai te le fo i le e wanoa. E alo fia i whawhi tauria. Pe a tātou ngā rulu e whatas. Te mire nei te mamtina. O tauna tātou te taranoa i tātou walo ma whanau. O lo tonu kenki. Tau ma whaine i usta i a vaenga tu la fono. Ma ia, o te mifune nei uso matu whawhine taratara noi e lato le kongo kingi. E leo whasaina e mitanga luenga ne leo mara tūlafono. Leanga o tūlafono lawa i e whaapitoa. Mo i lato o lo ofu wina i a ofu la eine. Po o pasika. Wai o te mantua. O te pasika i a tu lor whafonga na tunu. I ke whaaka ua mara pasika le ingi aka whaape o ia. A o le taimi a te tu wini aka whaape nunga o pasika. Wa te lele malu si anga whaartu la fono ni tanga luenga leo. E ave i se nai vaenga lea. A walani e ngofua i fu lele mai whapea a ka o fia o feisa sai e se lestika lea. E to soal ni tanga luenga leo pasika. O i la tauna sira te to ai a whai wa tauna whai se ngai o inga le taimire nei. Finau. O le vaenga fui whaftai e to te le nisi o kengi leana whamau ni ana tala no i ni tanga luenga leo. O lo ielu latu langona lei fitauile le tulafono o lo lango o foi ya vai peno tau te mo sol o le nga lu fata si tanga lu nga le lo manisio kinki ya tampo foi le fa iti ni si o vai nga o lo fa popole nai o lo fa matau nai o lo fe le tunu lautele pe ava ia kingi e tonu no fanga faitele o ila e tau no si le fira tatu tunu man tu Samoa o paka o shopping center o awala. Po o fo i pene tau pene tau o whanuatanu. O ngofuanga whaikele. So se vaenga la ve tau o ngofuanga whaikele. Au fie makako pasi.
o public transport o lo whaangaina le tunu. O I la e te tau na wha tātou tunu mai la tau lo I tunu kengi. Mai le ofuina le o la e. Po le whaangaina I o nisi o mea tō tino. O lo iei ako kengi. Iei lisi vaenga e tau o le tunu. Wa awha pe mau savat vali aku sau. Mako kau wakuru shopping center I o tara o la iei se ofu tu tonu sta vale voidene. A la e cover. A la yadi mai se pikor pingi e voidene. Le hela e le se mauli si angal mtanga luenga le me whaiona ve sei nai. E ka o mai amako o le sa tau ma whaivo I le tangatalia. Ingi iau fiufi peka ia pa wa wale wale kava ako o fupo le vaenga le ia o ila e te tau ona matala le tatu tinu. E wai o le upumongi asa e le popo le nga fu le mana tul mtanga luenga atonu e ini sio la to la to tom fete ina tula fono nei. E mana tu o le kula fongo o mauna pasia o le tula fono e fa ma o sia le aso atai au mai o le tula fono fo ia e ma feona e fina wina le tula fono I le famsino pe a fai I ni vai ngai te le talia nei vai le tula fono ma no faftai atu mo vama na tu le wa te le tau mo le ngal vai ngale o tanta tala no ina ia no fo ta fo ia mai sila mo fo ina I tanto ai nga wa pena e sta u te mo sola kiki a ainga o mo Pasifika e ai o la to tanga te tonu so sa kengi ya o tau la vanga no tanta tala no ni vanga fi fi e fa manatu mo nato langa ka kule anga ku ia so malolo maso I ke o funga e so malolo kongo le kako tau a mai ka ko tau o le tau fa akeringa le popular fo le o fa yama kumura tau le mele ia o le vanga le pena tau fa tau e tau vanga le o tatu mata fanga ia wai pe o le sile vai na to tele ia na yuso fo ia ma to fa fine ia po halo fo la tunu mita mari la tunu lo kongo kengi la tu te fa nga ina vai nga ia pe nga ka o ngi ke o kuku si se fa se papa ki mo se tunu tanga lu nga le ia ka ina mai ia o le mato fa tu wanga la vai le avel tanga lu nga le sila mo ai lo so nga le mo ia ai te I whaia nisi o ngai o inga fuilele, ia mana tua. O iai fo I la ia nisi o vaenga ma oti la vai o mtanga luenga. O le ala to whaatino ina ma so soni I le lautele o mtanga luenga. I le whaamalo si o tu la whanole. Aftaia tu mo vao ia ile ta fesidi le sau langa le wo mana ta fe le ta wo mana fa mamraina. Ia masalo e vato afa fonga mai ia le uso ia tani. Ia I nisio I la tor kengi le ka inga ia ngo la to kengi la to folinga. Ia man tu pe on tau te mo sola o le vaenga le o a fea mai le o a faina. E tau no fufi. Ai tau o le fautu anga la vaia. Vai pe o le sida vaenga e lenga kan whakaika. Ia. A fa pe tolu pe o te fo ila to o lo fea I tatu shopping center lo taina pe a fo I o la to e le vaenga o no molia e ma ono a vatu ele ora fo le pe no ta wa e le mtanga luenga leo ina ia avese na I o to no fanga le ai la to la vale la lo ye pe ai o la to folding ia ele o faina tu la fono peita e ye le vaenga e a faina I pe a fe u fatu ina mtanga luenga te no fanga fai te e kire ku te le la vaenga no a fi ai malo faftai tu man vao ia manatua malam lama ia vaenga le pe ona famine le so ta o so ta le famal winel vaenga le na mo si tatu te ai se vaenga le le tero fa fita uli tu mon vao te fia sa no ia te tele I nga lu bo ki ko amakanga la kamai le kemir ki si masi mar te sang fo o fai se fa atu pula ia ila to mo won tanga lunga le lo fe o na ia tatu ta bali ia ai te minne o le upumonia le uka kola kalaka I te mi o le tausanga e whai pa ki e whalwhainga lua. I wha ma vai atu fo ina ni tausanga ma whaire atu kiwisi masia ma tausanga fo. O lo vai e fo ila mtanga luenga leo o lo whai ata atu pa ki. O le whautuanga la vai al mtanga luenga leo wha molmoli. Ma nino ata atu whautuanga le tene na watu. Au e te tango fia le tavane. Pe a whai leo la e tango fia la mamarosi. E te leo le a whaina sa ue ono a whiei o te mine nei. Mankua. O le ua kau whai mili umarko o kele. Kuli angai ova fo ia wakirisi masi. Ai a maua e whērua I o ngā. Se I rola I sene, ai na o ere tangata whērua I ta avalo o tau ainga. Mai lei fo I sisi whenga mōri o eringa runga.
I o la whawhenanga mauro whakaimira. Se ilo no i senge mo le lusu ma le valu aso po le tolu masina po le a tu la in whamisinonga mai maunga kupi. O le si vaenga o lo vai mtanga wenga te mine to tele la vai la to lo fatupu vesi e tatu wharkalapu o le pia. Ele a si vaenga. O le fautuanga la i mtanga lunga leo peno ta ue tatu por kanai mo mbaisa. Ilo whakunkanga lunga leo o king pia. Leanga ele se vaenga o tu la fu no i whamwhina whaasaine mtanga lunga leo. Pa wale o le fautuanga mtanga lunga leo tau mafa marifuafua. A whai ke si la fia ele ma whai onga e controllinga pe ke pule e pia. Alo no fali. Upsawa. Whai le se komar fali. A visinga urupu singa ukoru fali e mano lo. O manga ingu. Ka ere moi. Ai ua foi o manga ingu e fa vesi kinga. Wai ke reira mo ke mo er ka ko se. O lo iai foi o le sile vai o le sile vai te mil tau sanga. O tele na male pele pe ainga. O no le pia. Mua ia o sauka ma o fa sua ba be vesi e martina o na vili lo mtanga luenga leo e o ngomoria o fa msinonga. E si la i sau ke leo le afianga. Mo lia lo o le fa msinonga e ke kiti lo i se va o le ongo masinga. Ngai di waka usanga. Le o your case le la fai por mtanga le la fa msinonga. Ke re vai lo tolu te re vai la fana o le ma fai na so tai ke le level no la fai na. O li si vai ngolo vai er te mine nei pe no ta o te mi o sola i le vala vai o matua mfana. Me se lava le ava le ava maros. O le la me mta ia fa tanga lunga le fa mon mod. Ka ma fa mod fufu. O le a tele i la tou mai le metanga lunga o le a peko. O le a fa tu la ia le a fai. O le i meta mai ta i metanga lunga o le a fa lunga i vai te mine o tau sanga. Tau whaile ia, tau mawhaile ne whai titi ni se sori ngā tū la whono. O la lava ta talo Samoa. E iai vai teimi o le tausanga i aso fia. E mawhai, o leo lo whai e whatu langa i mtanga luenga le lo mare malu. I kako holiday period fo ie. Tausanga uma. E whai asi mau o lunga o soifua mau. I le valea. O no nisi o whala veravi. E mise lava malusi. O le tatalo na mtanga lunga. Ia kako kau mawhai i se vaenga tātou te ngāru lue whaatasi. O wana i mau soifua i le vai te mi o whai ngā marolonga. A kako umbaku e whapere sisi. Te le lewa no a mawhai ona si ti ai nisi o vaenga mai loai. O i aile fisoso ani o i ele ngāru lue whaatasi na mtanga lunga. Ma le atinu. O le si vaenga tau anu tau te mine nei. O le a tātou o i vai teimi o to telu i nātou e māle lemo. A e si la fia kere ilo au. I se pailonga re kai nei kulo. E mantua fo i tūmon wao i kako fu a ho i e whai reilo. Nā fo sa ongan mea. O le swim before the flags. Between the flags. Ere kuri fo ngai between the flags. So mai. Mana kua o e san. Between the flags nenga. Po vā fuanga. E whai asi lo loko. Lo loko? So mai pa. Ai e fongi so la ko atu mo la fo e sono. O re ingu a wa fa ko ru fango so sap. Ai lo a. Ele le lo ai la lo mo ile ala. O lo pomoni ya. E fa tata la fo. A lo pomoni ya la ngai o lo tupu. A whai te si la fia. O le a e tango fia la ava manos. A e alu makawhanga. Manga kua isa. O matawhanga. O no foanga ia. E whaasai nai le ava manos. Manos, ia. Mo le si le fia o le atunu. Niki o whapenga o so fia e whakne ai. A e adu waku o le aku se whai leo ilo se whangupia. A le aku o imare vase voi dene. Whaasa. E le whapenga mai e kasi le ai. E whaasai. E whaasai palangi e whakanga i Samoa. Ngala, e whakanga ngā. E lua se lau lima se furu lau sala. Pe a maua oi, o lo e tau mawhaina se pia. I te tonu no fuanga whaitele ia. Paka, ia, o tātou taulanga whaatau, o tātou matawhanga. Ai a maua koe mtanga luenga leo, a vaku lewa ngo ia, o e sau sa sa ai lau pia kasi lalo, a e de manga o sa sa. E ongo sa sa umana upusa pia.
loka ina o mtanga lunga le lo mai vese o e pe fasala ina o lu se no limas fu muri tu la fon o lo na winga o la ke leva ngor tu la fon e pui ai oi pui ai le lautele a o ai lo fia ia mo lo e te le foi lava no e la mati ai lo pe a e impia mai anu te tai tu lo mai fa malu ia ka ko sami o lo na winga fa mo mole pe no te mo solo o le vai te minuto sanga to te la to malemo ele vai ele mama tu nele na isi tinale fo na malemo ta to sami i piha ma pau se fu e mo ia fo ila ing matafanga o te tonu lava i tato ainga o kako kapuka ele o kako fo le swimming pool fa mo le sa mo wa ia vai ngor tu la fonu o ma oti e mamauti noa e ka kaunga fai se pa pe a failia o le a iei se vai ta ele pa ufo ile o le a tu ido la po lo mota fai ka mo ka ko fa ko ngala sa yo ka for tato pusa ai longo i se fai kawa ia ka ko instruction la yeso le fa nga mu fa wale me la fai ka ngore vai pe fa fenga fa pi io aulo iai tu la fono ia e ta tau ona iei se pa pui ai alo ma fana e mo ia fo ia lo mafana e ke kango fia lo fo lava malos ngalo a ko ko saro ma fo pe fai mai a si kama fa tano vai vuile e ma yo no ma wer so fu lo no winga fa mon mole ta fi lava malos pe fe ki si da fiedem fa yo na e fu le tau ma fa ina vuile le pe dem fa yo e controlling lava e tau ona e si mo i lo sa ngale sango le mu lo ainga le si vai nga tau ia o lo va ia ni si o fa fita u le va o ma wing fa kas ke minger ku sanga le la ba word vai nga na o lo fa nga ia to e ti ma to si la ma una le nga tala i fa fita u di fa la au i ni si so nga tu la fo no ma tanga o tupu mo fa tino i le va o ma tu o ma fana ona wa la asia le lenga le sa le ko la asia o le tama fa ta si le aba manos e kede o ia ta to tunu i ne fa fitulo ala o fautuanga ia ku ka meki o ka fa mala ko pe a failia e ke si le fia o ia le tau sanga matu o tama fuluon ko sang fengo furfati mongia ai o mona i so manatu le a fe ke si le fia de fai ona tau fi le tau mawhaino le awa malo si i se kulanga e ono saunga le mua e malau whana. E tau na whaia de vaenga. Nā as whautuanga, ono lo o tele i o whawhita au peno tau o nise so atanga i le wau mātu whana. E lawa. Lua. Ua kui anu tanga luenga loka me la karipo la finge ua monga wha mo wha leia kama ki kipo i arun tamapo luntina. Ono wa i le vātapu ia leo wala asia. Ono nungo la ava malosi. O i la wha monole. Si sila to. Na whai lisi tala mala whanau. E maua fori pia kai au, sao? Maua. E fiu e le uma pia ngi usilo. Ie. O le tele o whawhita au li mai ono a whai nei lo ai. E ke koe mingoi murmurifu. Whai si koe da iki. Ono na wingala. Ia. Whai lau whaatau. Matut whautuanga mtanga luenga le loi tau mawhala ava malosi male fuafua. Ai lo kau mafa fu le vaenga fu le sa ai kongur fa malo tanya tu mon va ya matango fia fu fa manatu mo le tantu te lu le ne vanga le bo mana ta fiel vaenga la va mano si ya ma tulanga sami ya wa kai miangi fi ka ko yor sami al me fu le fel wa eling pe porka va lo su kula fon fo ya tu mon va la lei pe porka va lo kama la lei la ngo aka ke fa pe ta o ke am nga ole kelle ole mau kulo lo fa fengo fi ole kelle le mau pe au na mau tatu tunu au le nga pe tatu tavali ole vaenga le Samoa e pito silio na tele le tupe o lo walu i tatu tunu ile tongi ina le o sala o no pe tatu tavali mana tu la va Samoa o lo i tatu sala o umona avatu na fatu la fono ina le tu la fono pe a umar pe palo tavali le stala lo tavali pe a uma fo le warrant lo tavali o no winga la fa mon muli
A whai o la a watu se sala e mtanga luenga leo leo. Sila to ala vai le sala lea mua. O iai se vaenga o a watu i se hava noa e mtanga luenga leo leo ia te o e whaale lei ei vaenga o le taa vale. Pe whai ei pe por taa vale. O na whaale au ngai ina leo le sala. A whai e te leo malmala mai le vaenga. Ia vidi mai, a sotai mai, o na mole so swani mo tato tinu. Pe por tato warrant. Ele o whai al mtanga luenga le sala o ngon mga on kanga luenga kupe. E uiana mati val mtanga luenga ari sa. Tole, ia maki waso le tele Ai le o whai al mtanga luenga mga kupe. O whai al mtanga luenga male malo tato tu la fono nei. O na ole sa onga le mu. Mana tuar tato pe pale o le warrant. Le sia kina tato whale insinia. Yeah. A whai whafonga mai e tamari o tato tunu o whai e pepangi. Whamol mori. O le whakwanga. Whai mar whamau. O le ola, o le soifua, o le sa onga le mu o le tunu. Nga iawe, wae la koe kango kua inga pe pae le siakia. So re, la vea kai au. Lua vaenga, o le manu, o le mangu o ila ko o fere kavari. Ma le o no le on fere nga luenga. Mai e te le vaenga o le tūla fono. E ono se ina i lula isengi. O inala, e lo o faisi mamawhai fo ni le o le aluenga mtanga luenga le ave o sala ye lato a vakula usala a vatu lusu mar valu aso pe di masulu ono aso na ia fa tino nga yo inga umai fa le yer pepa a lusu valu aso o ke fa ia lusu ruiva boku wai o ka mo emi ngoi ke minne fa ia tato pepa fa ia va ngor ta vale mana mia lua e o fo le stala a whaiwa watu ono le mantua pomonia e ingi se la ko sau e mau mtanga luenga leo lo tulo walua masinga kanunga umar pepa tato le stala ia o te tonu mau te malama le sau ile whainga tālo sei fuanga lo ile tunu te mine a whai e ke sira fie nem whainga kong ier kausanga po le ungu masinga me whainga kong ier konu masinga ia kavar sala leo lupu monia kong le konu masinga ina ia koe a maila ia lor sala le mtanga luenga leo leo whaalianga ina sala ala o se fe oi o lisi vaenga ta o tato sala nei sa e me se lava tato warrant mana tua o ye ta vali o le lua afe se o ma te mine e kausanga ako le umio tato pe pale e iai le malo si anga i lalo le tu la fono e mawhai e mtanga luenga leo ona whaale au ngā ina le pe pale e a maua o mtanga luenga leo ne mawaia wakele ar whaale kongor ka avale ale whaka aunga masina taluna mon whaere pepa e te le vaenga tu la fono e whaale au ngā ina e mtanga luenga leo le vaenga lea ai koe fo i tu e whaale leia mana tuola e onga wakule stika lanu pingiki po le stika lanu mea mata i losa o ingala e ke le lalo se ringi arwani wale anga e toi avere tavale e toi whai mai o i le VTNC e le mwhenga e koe koe ave lau kamasang ave sa o le VTNC e toi whai whale mai masiake le tavale lea ono o le manu manunga le mtanga lunga male malo o lo saunga le mu o saunga le mu o lo ainga male lau tili o ila foi fale o pepa ia e le se alfanga a foi ini vainga fa popolo sa le kaunga faia pe faia ono teunga siaki po o nga tasi martu la fono o vai te le vainga e faia tu la fono ona vese pe la vainga lo vai e mtanga lunga lo ma wa vese ni mtanga lunga te minni o le vai o kako ka vale fu inga sa unga langu e siamo li la vai sulu sa ortava pekai o fa popo e malang me maka o lang pingi ki o lang e reo se vaenga den sau marka vale e ke le vaenga o le tu la fono e ave se mtanga lunga pestika lona tavale nona winga siaki po nga tasi vaenga lo e fa yelo sa mar tu la fono inga nena se vaenga e ke pole malo fafia tu mavau Rita Lennox fa wal mole la sunga malo pe yei se fai le tanto warrant of thickness pe a fai we expire ala valid de listala mana tua e fai ka won fai e yei le vai nga tu of no tanga ngana e fu la vai le le o ke o fa me o langa o vai nga tu la fu no le tanga fati no nga lu nga tanga nga le e yei le vai la no la vai o fi filinga le va ku
siapa ngomo oi tal fatita ua korunga umale warrant o lau tavali ala le ia leskala ele se vaenga fa pe kon kanga lu ngale lu fe lu wa ia pe le se warrant se longa umale leskala le ai e le vaenga ma fa yuna fa pe ko le yo la le va ko so salangi ala tu watu le va no le ia ti o te alu e fa ele pe pa lau tavali po le warrant o lona winga la e te taua o na fai le pepa o lusa. Kusa po le skala, a leanga le warrant, e te taua o na fai pe le warrant, ina i awane i mo sausala. A wha pea o walwa kwale lo wha pea o la waku pe lausala. A la watu lusu mal valu aso le, o le mafua anga tau. E alana a watu lusu mal valu aso ia te oi, momua. Ina ia wha mau ki ngoai, o le a e alu e fai le pepa o lusa. Lua. A e le fai o e ala le upa ua le whale tonu. Ai o le tari whai ngō fie. Pere le ia le skala au umale warrant e te tau wana whai le warrant. Pere le fo le warrant ai umale skala e ka kawang whai pe le stala. O lona ua. O pepa iei lua e te taua ona le lei uma pepa iei lua i lalo tu lafo. Ja, whaftai tuman vau, malo, whaftai le manatu lewa lama whai ule ta proklame bese le tātai mile nei vanga le fiafi ia te tonu foi. Ia nei vanga le nā mo le whafunga mai o le tātua tenu le ngata ia i lau ta vale mo le saunga le mu. Ia ai le foua i mana ia foi le fisili le rita ina ia whamanatu foi nito le tātua tenu lau mo uma le warrant ia alai o ke le skala ia pe uma le skala ai ia tu samena e te taua o na fai tete ni te wala ko voi sisi kupe sisi sala au le wa tu la tata to le Christmas ma le tau sanga foua tu mo kai miningi se fe umanga sing lo e o ngi be mal maru tu lo wai o sala nei sa o sala ele ma faiona avisia pe a faile uma so fa tu la fono ina te le ustai ono no winga e ke fi wala fa me ke so la fi ma fi e ia sala ia se vanga na umana tongi lua se ia vanga na o uma na fa tino ina vanga na fa tonu ina i oe ma fa tu ina um tanga luenga fai ona failo na visita tu sala ai pingo ka ul ke mo sola o le wa ka fai kuli over kai mi umar to tele te mi nei ai okupe mai maua ma le malo si mama pe a faile ai le usta ia tu la fono wa mai ma tu pe sala ia asa malo faftai lo sunga di malo mo ta pokalame ia ile nei vanga le fiafi ia manatu fo io na fo wa lam fai ulita pokalame ia ona i fa manatu ta ua na tu mon va ia ole i ta fa ma vaile ni fiafi ia mantu fo le mele mo manga va ku le pofia mo ala ku kiro nga ku salo fia mo ma kiro nga mo la ku nga kiro nga ia a mai se la ka kala ku nga sa ole mas ka ko fala wa tu lo le nga la fa nga i fa fingo fi sa ka fala fa paka fa ise me ka usami mo se malorunga ai aua e te tau ma fa e kuka se me ai pe a fe te sila fiolo e fa suava o nga te le vainga i ono a fiei o e ma le saunga le muoro ainga a fai fo ilo i inisi o le whanau tu lo por tina fo la inga no fa tali mai ia kana ngo fa le i ki ngā o la inga ma le whanau por tama fo la inga e fai singa me ai o e te o e tam fai fo le kuka le me i walis kuka sa lo mui o le sile vaenga o lo mu o ia tātou whale po o whaatama i eile malai. O le si vaenga manuere umar tātou po kalamisa. Siaki i le tūla i le whamsinonga po o iengi au sala. Ai e te le isahuni malanga i whoni usila. A whai o lo tā pena lo ainga le taimine. Ai le kukongi a lo pāsese tūlo. Pe a whai whai uam wawe kukongi lo pāsese. Wata ona e fiso ta i le whamsinonga. Lunga le lumolo ofisa. Po i se vaenga ono la matia ai lo wa no te au li fafo. Mo. O ye nisi o lo ye ala tu sala ile tutongi. E te lele avano e tau fi ai o le tatou malevani. Ma koe fa fo i mai o lo a inga tu lo lua. E le leira pe a koe kuri mai e te sau i lo fale. Po le ifo sa o e mor ka kusela. Se kukongi le a forsala. Lua. Ne i te ua e sau fufu e ke malanga mai. A le i sau sala ingi. Po i se vaenga o la vele vei ui. Siaki momo. Ke ua e sau maa aia masaula umui oi. Ai sau elu mor ka kusela. Moi or sela. Kau fau ma ua lu amor.
ia e ta tau ona fai lau ngā luenga e wha amauti no ai e se vaenga o lave ai lo suafa i le tu la fono ai te i fai malanga e se atu mani usila ia o le upumongi asau i ki ke wa e sau a lo foi mai ia le whakarikari a kako leo kako mlewa le whare ia o tatu sila ia Teimi ona e malanga pe te afio pe te sumo le o le whamsinonga siaki o ye se sala o ye se vaenga o piri le ko ngia o kako mori e ono lave ai pe awhai ua awe i la ko nge whakikai ua awe le pe kōpa awe le popi whamsinonga wata ona siaki whaamauti noa le lele vaenga le te i sauni malanga i setu. A whai o lo maso whamsinonga. Talo sanga le whamsinonga. Pe ma whai unga koe koro la i kiki a kui kua. E ala i lau lo ia. Po lo walu le luma e vai whamsinonga. I tata reception. A e te le malanga i seku. A wainga e keo wai aru le aso wha. Iei lo mawhau ke koe fo i mai i le aso lima. A lo i le aso lima o lisi masinga. A lo whamsinonga o le aso wha. E ke sau kula umu o i maravani e sa fa mu singa o fa ka o na winga tala no i lau loia tala no i le matanga luenga leo e fa mauti no lo i se tu sai mo o si yaki po le ale tu samania na ya te o po le ala se tu la i fa msino pe i se va nga i mafai ona to tolo fa msino mana tua e ke le ala vanoa e mawhaina fisoso ani e whamsinonga manitanga luenga leo. Pe a whailia e te whisilingia ma e tala no i e mo se fisoso ani. Aolo sola le maro ma whawere ma ua oi. So mai lau soi. Ki siua ki sola e... A se ronga e sola i le langi kua... Ia, moku kere koe kango whiara de mai. A whawhel vanga le la vea ia se umanu ma titia. Ingu whala. Kama fo ere pe ko kongi enka maki pea. Whamau ki ngoa ole o la vea kura whongwari. E whamau tino mua mua. Pero tau tino sola. E ta tauona e halo siaki mua mua. O kei o whamsino. O kei o e po o sao fia lo suafa. Mai na matanga luenga leo. A whai e te sila fia. E le i aise vaenga na e soli ina e le tū la whonu. O ke poli. A whai e isi au maa salonga pe ianga i eise meanga. Pe te sila fia foi o lo i eise vaenga o lo ono punu tia i oi. Mai lo malanga i se atu. O te tauna e alu e vai i whamsinonga ma tanga luenga leo lo te minne. A whai ke la ko leiso ku sai. Ia whisinga o moe se po se kasinga. Kasia e pe uma. Pe umie. Kasia se po. Maruru wina mwinga i kula. Ai uma mai. O walo wa vanu te malanga i fafo. Mai se lavara te mini olo no lo to te lere tatu utunu. O lo whai malanga i lenga te whainga malo longa, o whainga sao whai, o reunion o vainga whapena. Ne i te ua ka penga lau malanga e loku i ode official leo. O i alatu i le malai valili. Ai koe kau fia oi. Mai mau a ko olo tau tinga le na iei tongi no le pasi se a. Wa le upu moni a sau mar whafonga le tunu. Ele hei ma se popolo ntanga luenga leo. Male tu la fono. Male malu. Pe a whai olo wa sa silo o e keiro e whai a marisidifi. Ai o la luenga. O le siaki de te mirine. Ai le ta pena la inga mo whainga malanga. Manai. Ia, nai wha manatu le nā mo oe. Sa auni sau malanga. Ia vai pe le o iei ne au sala e te tau on te tongi. A wha pea ngā ua whai mea mai ia... A fo ile le lau aria le te tongi o tamaiti i le luas fulu i te tauana e a sia le tātou whale le imanu kāu mo se... A tu manu vau. Le malu. Le malu mpapaloa. Vai ngai e le malanga. Mangingo paparoa le mawhinga whelua. Laki. Ia, a mole atu le whaftai tu manu vau. Whaftai mo le teimi whaamano ina te iloa e whaisi. Faisi o pisi i le ngaruenga le neva i teimi ia ai whaavanoa mai lava lo teimi ono le tāpo karame ia le melea ia whaatai mo le tāpo karame nei a whiawhi o te lo ulope whaawawina pe tāpo karame se kaukisi masipea
pe malolo ai masika o fa solo a ko fa tai le tu ia o mo ia fu ia le ka ke fia malolo ia finga tale tam fai fu le ia pui ia tatu ma ke fia fai me arofa pa wa le o le me arofa tatu sta io vai tu la fu ni ia pui ia mai fa la lafi ia me se fu le ma mo se le ni ta pena tu mo so fia ne fia fi tatu numero masani tasi Samoa pe afe I se fa la fo se o lo tupu le taimina nei o la matia ili saunga le mu ma so ifua mai se me to tino tasi o li morta to numero le ngata na fatino ina pe te vala ina tanga lunga le lungo telefoni ia ai fa fiona fa lungo le pe ta fa ilangi pe a failia o la mata o po se va o lo tupu taimina nei le se fa la fo se o lo tasi vatasi o valu fa iva o tato numero le e mo le so sani mo e ia nga fa pe o ke fia malo ro pota sa ai aka kang yar telefon mo una o te talia al vala o le to o ki o la ko fa fola ko pa o martina la nga Carlos ke lo a kuria o la to te tato tu lo mo la to lo mo ko ke mo ya o tato numero le mo wai le so sani mo e sa mo le nga te va en o tu la fono mo lo si la fia a le venga pito silinta o lo mana malama I laua ia te tau. I vaenga tu la fono. Ia me se foi pe ato fa sanga I man tanga do ngale no ne fiafi. Ia fa tai sau mo tato por kala me mala no fa auro. Ia fa mni le tu I fu fanga tato tunu o tere neva yaso. Fa mangalo foi lau ona pe afa I se upu le tau tamali. Ia se ngai inga foi o le tau tamali lau si de sila mala fa fonga. Ia fa mangalo ona tato tau pulola I le lofo le tu le si no va yaso. So le o ke mai ari. Akama ila ka mai mai ke pol o lau ka mai lo mai kai ni lo mai ia ai se yo ocupe la lo vai aso ia ala tato fe lo ai si lo vai aso ne fia ia fa se foi ia fa tu mun va mo tempo krame tato fe lo ai si lo vai aso le lo fo manga le le tu fa so foi ia away tai wa boy tai Talo le mana tuyo o e la ukeni Lexi o a ona tala solo kuna lima fai e vai e tele na tine o le alofa Le wila e ua e motu tasi Mana tua no si au kapani Manu o le tai ala ua tau sani O so le na sulugi le la lona Sauia oela upele tofa Awala vane ifanga loina Imea umala wasata faya Talua ila vale nei masanina Tumaulo fa maomi Dawe mausteia o ile hoti Ola wala wafa Ola wala wafa Tofa Sia te fatua momo pe ava ai atu ile la ua motu ai au no fana fai se atu mama papa solo ai atu mama matau su e mari e no se ala e mafai ai una matana tala se ta si ua pele ila ua nama Watoa nei ola se puta Sauia oela upele tofa Awala vone ifana loina Vivea umala masata fai Talua ila vale nei vasalina Tumaulo fa maoni Yoe mao se ia oile oti Ola walofa, tofa Tu fonga mantongo fiole na le penino tia fau manisi na fatunga mo tatou
whamatafi tu le tautua le sunga li manu le malo tu manu wao siki asiu ia ma le tātou porkalame o oi maratula fono. E pa va ai moli soi fumaruia tina ngauang alo fatu whaatele whaatasi mai au se talia i Gold Coast. Amelia Mikaele le ngata fo ile whaatano whase pule malo soi fumaruia. Rita Lennox ia alo fatu whaatele whaatasi mai i le tātou porkalame le nefo ia fiafi. Joseta asalele soi fumaruia whaatele Patasi mai o ke loa le Warren of Fitness ia wa tutu sa umame fast food tolu sulima laki ai se fale singi tolu sulima tala ia sa iliane pe inisio fale singi o la talata tu ia te oi maua sale fa taile fatasi mai ita tibon malot se fumruia ia ma ila to umalava ia wa maua milita to por kalame le nei fuvanga la fiafi. Ua whaminute te leiva, whatasi marisunga le whawhiangainga pasta Tavita le voka. Ia, whapopongo le tātou porkalame o le taimi o filfilinga. Ia pei ona masane le lātu tū marisunga le whawhiangainga pasta Ropati. Ia, tumapu i o le maua mai le tātou porkalame o nisi o tutuangia whale ainga. Ia, ma tutuangia whale e kalesia. Ia, o le maua mai eisi avanoi le tātou porkalame. Usi mai alau whafonga, whapopongo le tātou porkalame. Ia, o le taimi o le filfilinga. We lead our nation unto you, Lord. This land, it's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of the seashore, the good Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa. Si atu lele atu nu Yesu yutu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala malama olo alofa Eleva
oe mai tango fia upule na pese Samoa. A whai wa ele lava polonga leo langa nai te olai. Ia o keimini o lo sau ia Yesu. Ia Yesu ne fwe fiafi Samoa. Mai le na fwe wa yaso ia si ia taunung mai fwe ne fwe wa enga o le. A fi ia vi ia le tua ile ana pui pui malana le leo. Me suana tau singa i lo soifua. Ia e mai se lo ola nei fo e fiafi le utatou toi fei lo ai fo mo le amtaina o le nei polo kalame o le taimi o le fiflenga ai mana ia pe afatanga mai so taimi vai se tatou te talo ia ona amatadia fo ile o le tatou por kalame nei fo i vaenga o le fifi vi ia lava oelo matou tua matou fafta ia tu ia te oe le atua fo ile vi inga ia te oe awa oe lava o le atua e ona le vi inga oe o le atua e o le vi inga oe lava o le atua e pale a oe le vi inga matou te whape atu ia vi ia lau fio nei fo i fiafi lo mātou tō wale o mawatu le malama o le neifo i aso le fo o me fo le pōri uri o le pōngi sā ia mātou vi ia lau fio wasa whawhia ngai fo i le atunu whai walo whiri mai tofi mtiu toi fi au manga luenga ia i meise o nai whanau ia o ngai meise le rio le loa le atunu i so se vaenga na ia i le atunu i le nei aso i sala lauso le lungo le fonga i le ele ia ai mātou te whafta i atu le nei e fiafi ia mātou talitonu lo anga le lei pēr lau o fio le rie si o mātou atunu i mea umalawa i le nei fo ia fiafi vi ia i lau fio ma wale malosi ma wale ola turui ma lau fa malolonga mai se ona i matua o au auna le tala le lei le loa le atunu le atua fa malo fa aftai nei matou tini tau nu me fo le masina suma tasi o lei tau sanga ia o toi lava o seanga le atua ona tau nu le ola matou savalinga i le fai uina o le nei tau sanga ia po ole masina muri fo le nei tau sanga talo le ianga le lei o e lam tango por kalame le nei fiafi o le suri o mātou wai ma le māmalama o mātou wala o lau upure o le pelu e tau whaamai o nei tuelu e o lona malosi i ngau ngā tino i iwi ma ano e o iai le malosi o le pelu lau te talo i lau whaunga anga le leile i lau whaunga i lau auna mai se fo i lau mātou leo se asau mātou whai por kalame ne iai le anga le leima le poto ato o toma ia te oe le atua whaafoe ai tofi matiu te mga luenga e ngā lue ai tono le nei ofisa talo le lie whauatu le whaalongononga tāpua i mai au tangata i le nei pō i le amatanga le porkalame se i o lava i lona wha i uina fo i atu i ate o e lovi inga Yesu ne nei fiafi o na o lau suafa ia o amata wole ma wala awa tuai. Amene. Ia, ma amene. Ia, mi e Yesu ne nei fo i vaenga o le afifi Samoa le o me fo le sunga le whawhengai i aropati tātou le mafuta ia, nisi fo o tūtonoa le maalfia ia ngat fo na yaso ia sa misi vol tatu por kalame ia manatu matal tolo lo anga le pe le tu o to fina ngalo mo pelo to so fo mnuia ia ai mai se le atunu o ato ai so se vaenga le langi o mai mo mai por kalame natu matal tolo lo anga le pe le tu o to so fo mleola ia fi fa ta lo fa mato yo fo lo fatu le fo vaenga le a fi ia il paese o tato tunu tupu mai o le tunu le au faiuta ma le au faitofa ia anga le ia tu le tua ma fi to fa ta lo fa ma to yo fo fatu le nei fu ia fi ma lo le so fo mnuia ma lo fo le tawa tai ia vi Yesu au na tofi le tua mo to fo le tua so se to vine o mai ma wol por kalame ia o te fi fa ta lo fa ma to yo fo fatu ma lo nga lue ma lo fo le on sai ile nga lue nga le tua vi Yesu nei fi mo fo nei ava no ta to te mafuta ai me so nai ma tua la to vanga tau ia ma lo ia te to ma tua i lau to faiva lo filima o le talo ia i meso le tapua ia o alo tama whanau i au mga luenga le ngata fo i le whatalo fatu i paanga masani ale nei polo kalame lunga le upenga twailangi ia ma lo le ono sai vi ia Yesu o toe lava o seanga ia o na tātou tini tau nuu fo i lea i le masina muni muli le nei tau sanga ia ma tātou wha ma vai atu fo i le nei tau sanga i le anga le lei mai ma le faula i o le alofa tu noa le atua i loutou soifua ma lo ni ola fi ta lo fatu le sunga ya sa le fiafi ta mafuta ia vi ia Yesu le ne fiafi ma lo le soifomuria ia ma lo fo i le tau ata i ia Yesu fa ta lo fatu sponsor le por kalame sunga ya entuma ma le fritua ia chain ma fo le tina manu ma lo palepa ia ma lo fo i le soifomuria ia vi ia Yesu ma lo fo i le ngalulue i le ngalue ngale tua fa tai
Ia manat foi matali tonu ia ole a tātou o ile upo le tu ne fiafi ia matango fi foi por kalame fa longo foi malito ile por kalame foi wa mai atu le sunga le malu le malo ia moniam fa mauni o kako fa longo kako ia ole ua kako fa longo ke le swinga tu la fono ia molo soifua molo soifua le nei o langa male puinga foi o le tātou o i tātou mai le soifuanga ma le olanga ia e meise o tū la fono ia ma mea tātou te awhia ia pe a whai tātou te le mawhai ona tātou maule me ta o le anganga usi tai i le tū la fono ia o le tāuala o le toi wha manatu mai o le tū la fono i le tino nei o lea o lo tātou o iai ai ave taavale ia iloa o le ave taavale te alu i lunga o le tū la fono so se mea fo i tātou te whaia lava i lunga o le tū la fono i le soifuanga i le tino ma le olanga o lo tātou ola ma soifuai mo lo saunga le mu ia a le neia fiafi ia o le a tātou olo i le upo le atua ia mo lo soifua wha le anganga ia o le gala ua umana tātou wha longo i le tū la fono pio na tā pena ina le sunga le lima maro le malolo polo kalame le fiafi ia le ole a tātou sawa le wari atu i le upo le atua ia mo lo soifua wha le anganga ia mo le tangata lai te tonu ka ua la ngā le upo le atua le fiafi ai o le nei polo kalame ia o le ingoa le nei polo kalame o le teimo le filifilinga o le tātā longo atu pea ma se whau o e maua le ola i te whaisau filifilinga faisau filifilinga aisia leanga fo i tātou te le iloa le taimi o le aso ma le tu aso e wala au mai ai le atua i long soifua ia lai te tāpena le lei e te malanga malama fo o le tāua na le polokalame nefiafi o maua lo avanoa faisau filifilinga aisia leanga o le tala le tuspa ia e le aluatu lava se tasi le tama o le tala lea o le tala wha mamai a Yesu fa mai Yesu e le aluatu lava se tasi i le tama pe a whai e le ui mai a tea o Yesu lea pe a whai e le ui mai a Yesu pe a whai e le ui mai a tea o Yesu lea fa mai la le tala Yesu e le aluatu se tasi le tama pe a le ui mai o le lotu ia o le loku e whaafitai i le atua o le lotu tātou te o kako ke vivi ia i ma tātou tāpua i le atua ma kako wherosipi i le atua o le mea mongi ia e te mana o mia Yesu o te mana o mia e te mana o mia tātou te mana o mia Yesu ina ia mawhai ona whaisa tātou filifilinga mau tutu leanga o le tala le tuspa ia o le loto e tali tonu ai e o mai ai le ami o tonu o le ngutu e tau tino e o mai ai o le ola. Nei la fiafi, ia o le a tātou sawa ni wari loa. I se tātou tusi whaitau ni fo ia fiafi. Aleluia, o le a maua se tātou tusi whaitau le salamo alo na mtau pa iwa se fulu ma le tasi. Salamo iwa se fulu ma le tasi. Ia tātou te whaitau awe te whaumua tātou amata mai te whaumua i le nei fiafi o le parakarafa le nei o le nei tusi o le autua le parakarafa o le manuia o e ami o tua o le atua e mamalu ai tātou o le manuia o e ami o tua o le atua e mamalu ai tātou praise God o le atua e mamalu ai i tātou mai le tusi al whaata oto o le mamalu o le atua e nā tia ai mea a le mamalu o tupu e su e ai mea praise God mua le tusi lena o le salamo iwa sumaltasi whapea o le nofo i le mea lilo o iai le siri ese e mau o ia i le paolo o le ona le manosi umalava o le nofo i le mea lilo o lo o iai o le e siri ese. Whamaile tala le tuspa ia. E mau o ia. I le paolo. O le ona. O le manosi umalava. Manga ia le. Aleluia. Manga ia le tau ia le tangata e. E fia e. E nofo i le merilo o lo iai le siri ese. Aleluia.
Fe mai ia, o le nofo i le mea lilo. O lo iai le siri ese. E mau o ia, i le Paolo, o le ona le malosi umalama. Paua leo le awala e, le tala noa mai ele fai salama o ta vita le nipo. Ona pau leo le awala e ke mau ai. Pau leo le awala e te mau ai. O le nofo. O louto anga e ke ngofo i le mea rilo. O lo iai le siri ese. Fa mai la kala kuspa ia. Ai fia la. E ke fia e ke ngofo mai fa la kalaka i le nofo anga lea. I taimi uma. O lo soifua fa le anganga. Fa mai le tala kuspa ia. Ona paua leo le awala. E ke mauai ma o mauai. I le Paolo o le ona o le malosi uma lava. O le taua leo lo fia. E te to anga e nofo i le merilo. O lo iai le siri ese. E le ngata ina e mau i le Paolo. O le ona le malosi umalava. Ai o le a fai fo i le upu o le atua. Ma meli sua malia i a te oe. I taimi e luka i le tai. O le ama fai ona fai le upu o le atua i a te oe ma wha manatu. E le ngata o le upu e wha manatu. Ai o le a fai le upu o le atua. Aleluia. E pe ona fai mai e skielu le taiminga. Ina ua la ngona e se kielu le matangofie. Ma le sua malia o le upu o le atua. Fa mai lo le tala e skielu. Au i lonei o le meri sua malia. O le whaatonunga le atua. Na whai a eskielu. Su e ngā luenga eskielu. Mga o mia eskielu se ngā luenga. Ia tono le mewha ngā ngai mga o mia kako. E tātou te mana o mia so se ka ngā kā soifua. E ke mga o mia ngā luenga. Waho o ngā luenga e. E mawai le se lengi. E le ngata e tausi ai le ainga. Tausi ai le whanau. Ia e mai se foi o me fai. Tono ainga. O le kalesia. Ia maso se mela. E au ngā le kupe. E au ngā le se lengi e tausi ai ma. Whaatino ai mea uma tātou te. Tātou te manana oi. O le tā ua fo e le nāle. O le upu o le atua mo i tātou le nefiafi. Ai mare kala ku spai. Vai aku eskeru le. I le atua ngā luenga e. A ngā luenga le ngā mai e le atua i eskeru. Ai tusika ai. Famai ai le kusika ai. Sorry. I o fefo ingi meu wha pe vau se ngā luenga ai famai e. E ai le tusita ai. O la winga o le wha matalanga ai le tusita ai. O langa winga whai tau. Tō anga whai tau. Wha malosi e whai tau. O aso e taunga le muai. Ma aso e le taunga le muai. Tō anga whai tau kusi. A vai la le manga ia. Whai kau a eskiet. Ke i alfa alongo eskeru e se ale me oi langona. E wha mai tala eskeru. Soli. E ro se mea maari. O la o kusi le nga whaikau. Soli. Wa owi longi. O le meli sua mari. Manga ia. Mai eskeru o lonei. O le meli sua mari. Le upu le atu. O le tāua la leo lea. O lo nofo i le mea lilo. Ma le kala kuspai, o le nofo i le mea lilo. O lo iai le siri ese. E mau o ia i le Paolo, o le ona le malosi umalava. E mau o ia i le Paolo, o le ona le malosi umalava. He will rest in the shadows of the Almighty God. Paua leo lea wala e ke mau ai. Manga ia. Ai manga o ke fia. Ai manga o ke mau le Paolo le onga le malosi umalava. To angai. E nofo ile. Mea lilo lo iai le siri ese. Sa ili te talo le oa. Hallelujah. Ko angai sa ili fai tau le tuspo ia. Praise God. Nofo ile mea lilo. Ai lo le tala tuspo ia.
e mau o ia i le paolo o le ona le malosi umalava. Aleluia. Le au ngā leo le upo le atu. E o mai whaingata, e o mai pua ngā le nei o langa. Aleluia. Fa mai le tala al tuspa ia. Fai upo elu al tusi lena tātou whaita uina. Aleluia. O a whaingata, o a mea e o mai le o langa. Le nei tātou te ola masoi fuai. E ke whaapea kulava. O Yehova lava ia o lo atu. E le whaafewhea o sisi se mea lenga. Fa mai vai salama o tawita. Pe o ke savali le vangu o le aka le oti. E ui lava. Ina o savali i le vanu o le ata o le oti. Ai fa mai vai salama o tawita. O te le fefe se mea lenga. O ke le fefe se mea lenga. Ma fuelia. To anga i nofo le mea lilo. O lo iai le sidi ese. O i o lo malu, so se kaimia e o mai ei whita ma whaingata, whamai tā vita, hallelujah, o ke whaapea kulava, le atua, o oi o lo uolo. O oi o lo papa, o oi o lo malu, o oi o le maatu ni manu tāua. Le maa lea na tue, le maa lea ngā kue lea kue sionga. Le maa lea na tue lea tue siona, mai le kala, fa mai le tala lea tua, ua o tu le maa siona, e whaima whaavai. Ua o tu le maa siona, e whaima whaavai. O le whaavai, ua umana whaataitaina. O a mea yo o mai le soifuanga ma le olanga. O a mea lulu inga lo whaatotu. E ke whaapea kulava. O le atua o ia o lo umalu. O le atua o ia o lo uolo. O ia o le papa. O le whaavai ua mau. O le maatu ni manu taua. Marikala kuspaia so se tasi. E whaatua tua i lea maa. Baltala tuspa ia. Ele popole. Ele popole. Ele atu vale. Ele fefe se mea leanga. Ele ma. E tau. Le suafa o Yesu i le lalolangi. Vai la taua. O lo to anga i te nofo i le. I le mea lilo. To anga i nofo i le mea lilo. Praise God. Aisea. Pa wale o le awala i te mawai. I le paolo le ona le. Le marosi umalava. Mai o te whapea tua ia Iova o lo umalu. O lo umalu o ia malo olo. O lo watua. O te whaatua tua. Ia te ia. Pe a whaietea. E fia ngofo. I le mea lilo o lo o iai le siri ese. Mai awa o ia na te lawe ina oe. I le mai lei ale fai manu ma le wha mai e o tiai. Ki a kau kalal tusia Isaia. Mai le atua Isaia ka waku ia Israel. A e sopo i atu le vai. Au te iate oe. A e sopo i atu le vai tafe. E le lo fia i oe. A e savali do tonu o le afi. E le mua i oe. E le susuruina fo i oe. I le afi. Mai kākou le māngai ole. O le tangata e fia e whaalatalata i le atua. Mai o le nofo i le melilo. O lo o iai le siri ese. O lo o iai le mamalu o le atua.
na te langona ina le matautia o le atua. E le ngata ina ia langona ina le matautia o le atua. Ai ke iloa wawenga o le atua. E le o ia te oe o se mea leanga. Mai tā vita, o le nofo i le mea lilo. O lo o iai le siri siri ese. E mau o ia le paolo le ona le marosi malava. A wa o ia na te lawe ina oe i le mai lei. A le fai manu, ma le faa mai e oti ai. Pe a fai kia. Nofo i le mea lilo. O lo iai le siri siri ese. Ma ia e sopo ia tu le vai, o te ia te oe. A e sopo ia tu le vai tafe, e le lo fi ai oe. A e savani do tono le afi, e le mu ai oe. E le susulu ina fo i oe le afi. Vai le mangi. Tatou whaalongo longo le neipo. Na o le tangata e fia fia ngofo ngofo. I le mea dilo. O lo iai le siri siri ese. Mai le tala tu spa ia. O le tangata nai e mau. O le tangata le nai mau. I le paolo. O le ona le malosi umalama. Manga i o le tangata. E fia fia nofo nofo. I le mea dilo. Meolo ia le siri siri ese. Le meolo ia le mamalu o le atua. Praise God. Ma iau fiu fifo o ia. Ia te oi o na apa au. E te suru fai fo i lalo o na apa au. E fai alo na wha maoni mautari pupuni. Ma mea e pui pui ai. Oi. Wai ni maa ngai o le tangata. E fia fia. E nofo nofo i le mea lilo. O lo iai le mamalu. O lo iai le atu. Fama ia. Eu fiufi. Eu fiufi fo o ia. Ia te oi o na apa au. E te suru fai foi. I lalo o na apa au. E fai alo na wha maoni mautari pupuni. Sau le fili. Kau mo fai mai e. Wha aleanga tātou. Ai vai ole makangofi, mai e fai aro na wha maoni. Mau tali pupuni, ma mea e pui pui ai oi. E te le matau i le mea matau tia i le pō. Ma le ufana fana e lele i le au. O le wha mai e whia lua i le pongi sa. Ma le mala e whano ai i le au a tea. E pa use to afe. Iau tafa tafa, ma le mano i lau tūtau matau, ai le tai tai ane, ia te oi. La le winga o le akala. E le kai kai yange ia te oi, longa winga i le kai kai so mai te sia ke oi. Oi le tala no i eifu mai o oi. Le tangata, o oi le ke fia fia nofo nofo i lea. Ngofo i le mea o lo, iai le mamalu o le atua. Lai ke fia fia ke sa iri, e ke fia fia ke wala au, e ke fia fia vi i le li. Ofo atu lo o langa atoa i le atua. Oi la le whaasingo i le atala. Whaasingo i ake oi. Oi le whaasino i le tala ni neipo. Oi o lai ke fia fia ngofo whaakasi ma le kua. Ke lua ngalu lue whaakasi ma le kua, e ke lua whaikongu whaakasi ma le kua. E te lua fai mea whaatasi ma le atua. So se me ke manga e ke whesini le atua, e ke whaatua tua i le atua, e ke whaalango lango i le maa lea. O i le maa, o Yesu. E marikusi e Isaia. O te tuuina, le maa i Siona, o le maa lea, e whai ma maa tuli manu, au pito alunga. A o le maa lefa, mai le kala tupaya, o le maa le nga lafo a inga, nga mangaku wha kau waa iei le tufunga whaifale. Nga lea manga ia le maa lea. Mai o le maa tuli manu tāua, o le wha vai ua mau. O le maa awa umana wha taitaina.
So se kasi, e wha atua tua le maa. Mare ka nara kuspa ia. E le whango. E le wha mainga. E le popole i se mereanga. I kai meo o mai ei wha sosonga. E kau kia manga ia. Alleluia. E pā use ko awhi au tafutafa. Ma le manu i lau tūtau matau. Ale manga ia. Whamai ia, le kangaka fia ngofo. I le melilo, o lo iei le siri se. Oe lea, e le kai ange se kasi ake oe. Aisea, lai pui oe lea kua. Lai leo oe lea tua. Aisea, langa o oe o lo ngakari. Leo oe lea kua. E le kai ange se kangaka. E le papa ia se rima. Se rima pala ia te oe. Oe. Le tangata o lai fia ngofo. Lai fia ngofo ma mafuka fuka. Ma sa ili. Ma faitau le upu. Ma vivi iaku i le akua. Lai fia nofo i le mea lilo fatasi. Ma le siri ese. A le mangia fai mele fai salamo tavita. So se ka ngaka e fia ngofo. Ile meolo yele mamalu ma le siri ese o le akua. Paua le o tangata e mau. O le awala le ke mau ai. No foi le mea lilo. E mau le Paulo. Praise God. Mau le Paulo le ona le malo si umalava. Kia na over ai ia yo mata. E te ilo atu fo i le taui o a mi o le anga. A wa o yo vai. O lo umalu oe. Na e whaia le siri ese. Ma mea e nofo ai. O le ao ia te oe se mea le anga. E le tai ane foi. Se mala i lo fale. O a mea le anga e o mai. O a mea ke le fia wa ai. O a mea ke le manga o e o mai. O a whainga tā, o a poponga, o a whita, o a maunga, o a matangi, o a vangu. E le kai ia se mea ia te oe. E le kai ia se poponga ia te oe. Aisa. E lave ai oe le atua. E leo oe le atua. E pui oe. E le atua. Samu. O whea ngai kei. O whea ea oe ne fiafi. O whea ngai ke fia ke ngufongo foi. Whea ngai ke fia ke whakarikari ei. Ia atonu ngai le nei tausanga atoa. Leu kako whaalongo le ukoi whamangaku mai. O le nofo i le mea lilo. O lo iai le siri ese. E mau o ia le Paolo le onga le malosi umalava. A whai o e lo ngai ke polonga ni ngofuanga ngai ke ngofo ai. A whai ngai ke ngofo ni ngofo. A whai o ngā rawa ke wala umaringe kausanga. O e ngofo ai ngā ngofuanga. E le ai masau mea le lei o maua ni ngā ngofuanga ke ngofo ai. A le wai whaalongo i le mangai o le talale. Whaamamai le talale tusipa ia. Fai salamo ta vita le ua tatou whaalongolongo ni ngefi. O whea oi. A whai o ngai ke ngufungo, ngai ke fia ke ngufungo fo i le whale loto. Ngai kausaga a koa. Whai o ngai ke fia ke ngufungo fo le TAP. Ia mare kele o le pinko, kasingo. A le waka ko whaalongo le upu. E ke nganga e lako e ke saua e kukupa mare kasingo e ke halua. I nganga e lako e ke fo i mai wane aise, ko hale whai mea kako. Nga e saulo lewa wa eru se me ke moe ai. Ki nganga e lako a e whaaruma inga ma whaama inga. I mea ngai ke halua i mea ngeila lo langi. A lai ke whaia. Ki nganga e fusu o kwa e koko, a lai whaia. Ke whaia inga a whaia. Langa wai kele ma whaia.
O le kala kuspaia. E ka kau ke le mawhaia se mea la vai tasi. Pe a ule iai se mea kau ke iai. Mai ka kau ke le mawhaia. O te le mawhaia. E ke le mawhaia se mea la vai tasi. Pe a le iai. O longa winga. O mea umai ke manga o whai. E ke manga o mia le atua. E ke manga o mia le upu. O na manuia lea. Ma le lei masaunga le mu. Mea uma tātou te whaia. Ma tātou maua le manuia. E ke manguia le upu lea. O le upu lea, o le upu e manguia. Whai mai skeru sole wa ui longi. Kwa i au lea koe fia whai ngā luenga. Kwa i ngā lore fia whai ngā luenga. Ma sua ngā luenga e skeru whai e lea kua. Ai mai lea kua, ai le kusika ai. Pau ale o lau mea, ai le kusika ai. Pau le mea ke whai e skeru. Alu ale o skeru oinga. Oinga kari konga makua. Le leo benga komomu. Mai ngai ngā luenga. Ia po le ale mea, ai alu a skeru whai kau. Mai wa ai la le maa ngai ora kala. Mai skeru sole wa oi loa ngai. Le upu lea. Kuspa ia le whamai lea kua ke alwe ai. Ke alwe whai kau. So le ole meli. Ole meli sua marie. Ia fo le mea ngā wai. Mea fo ngā e ke sasanga ia lo wakari ke mimo lea. O lo wa aiaku lo wakari ngofo le pepa lole le aso a koa. Aku wakuru ka mai kiki le pepa lole. Ke le lole le kongu. Sole, ele umia e wakunga wa kifa. Wa kifa mai wa ovale ai me sumari alo nga ai angu le lunga ngofo ma voya sumari ma voya fia ka mi kile sumari me langa mai ske sole wa oilongi ole meli sumari a faila nga ke fia ke ngofo nga ke fia ngofo fa de loto ole TAP ole casino ai a fai fo lela o marnge ka usa nga ke ngofo o nga ke fa mo o ngai ke ikairis, o ngai ke leo wha maanga loaris. O ngai ke ngofo i ngā mea. Leo wa kako whalong. O le nofo i le mea lilo. O lo iai le sirisi le se e mau oi el paolo le onga le marosi umalava. E mau oi el paolo o le onga le marosi. Le marosi umalava. Ai mariku se o ke wako le marosi le ua. Le wa leise malosi o ke fa kupu fo le malosi le wa vai ke fa kupu le malosi ke va ko le malosi le wa vai o ke fa kupu le malosi le wa le aise o leise malosi ani manga ia a va ko le malosi le wa vai fa kupu le malosi le wa le aise malosi e mau o ia le paolo o le onga le malosi uma lava vai longo winga ke e vai uma kanga lava mai ke malosi we fa talitali ya Yehova maya fa winga lo lato malosi ya asia lele the joy of the Lord is our strength ma fosia ala ke ngofo le ke fie ke ngofo ma le ku ke kala ngoi le ku kala ngoi mai le ku fai kongu ma le ku le manga ia fianga ke ngipo o mai o nipo. Al taunga. Wa fora ka por kala mele. O le time o fifining e ka ua ia. Fai sa fifining le upulea. E ke manguia le upulea. Praise God. Awai ka ko keminga. Na wala au mai ile ku ia. Wala au mai le tu ia atamu. Kau kia. A kamu. O fea oi. A kamu. O fea oi ei oi. E whamari karak spaia. O tari atu atamu. Na o whalong atu i lau si ufonga. O na o fefea i lea. A waa ua o le lava. O na o lafi i lea. Kala lea a kamu. Lau walau mea ko fea oi. Ai whaalongo mainga e sere vea lai, e sere karia. E sere karila e la kua tamu male tala le atu. Fea oi. E whamaina o whaalongo atu i lau si ufonga o na o fefea idea. A wā ua o le lava. O le ala fo i le o lau lafi. E whamaina e kua. Oi e wa.
O ia wana ta watu ia te oe. Wa ele lava. Wa e ai ele la au. Na o fai atu ai. Au ai te ai. Whamani tala atamu. Si ar whawhinga ngai au mia. Kei roli mere ngai maua ia ngau. Me ngai maua pea reise kua. Wa kako o ese mali mamalu o lea kua. Kei mea kia ese mali mamalu o lea kua ngā. O mea ngai kupo o leu skai. Ngat whasei ngai leo kako. Bolo mea ngā o lakuro leo. Wa kako whalungu. Ere ngā kai whasei ngā alman mo leo langa kau kuai. Kere ngā o mea lai kupu ngewa i kaimi. E maua lo o kia mai. E leo au. O anga whea. O le rira li. Kere i whaise mea. Ai whanongo na karare akam. Whamai oi ena. Na tau atu. Ia te oe wa ele lava. Wa e ai ele. Ine la au na u whai atu ai. Ia te oe awai ke ai ai. Ai whamarikala kuspa ia. Marikala akamu. E leo au. O le whawhingi. Ele ai leo. Ele o whawhingi o le leo sikai. Wa anga usikai. Wa wani mkau kiole. Kau kiole. Ole ai fo ole. Le kala le kua whai. Whaakanga uma. Vai le leo le kua. Whaakanga uma le kua la uma whakonga. Mai ia le kua akamu. Kanga uma la awal whakonga e ai. Vai help yourself. You allowed. E pule ai oi. E pule ai oi. Leo le whaatoanga. Ngā lue. Leo le whaatoanga. E vai kako. Anga lue sea mali mamalu. Leo skai. Ai wala au mai lea kua. Wa e sele mea wa iai. Fea oi. Whabaya tamu. Na uwha alonga ilo si ufonga. O na ufefe ai lea. O wa ule lava. O lea wala fo ile umafonga ulafi. O ma. Al manga ia le upole tu neipo. No fo ile mea lilo. O lo ia ile siri ese. E mau o ia le paolo le ona le malosi umalama. O ke vaku le malosi. Ile wa vai ke fa kupu le malosi ile wa le se malosi. Tau tia. Fai de kala le kua a ai ngā lulue leo le fa kwanga. Fa kanga la a uma. Ana me okupu. Leo stai. Ka ua iole. To anga i nofo le mea lilo. Ko anga i nofo le mea lilo. O ngai maua leo le anganga o leo skai. Ai ka kaul mea ngama. Ia saulo. Mai lea tua saulo. Fa umakia uma ia. Fa umakia uma amaleka. Mangu ka ngaka so se mea. Ai alu saulo. Ia le tala maramlam. Tala tupai o alu saulo fa sao. Fa sao ia. Povi maoki. Ma moe. Fa sao e fai el taulanga. Marikala leku. O aia mea. E whamai saulo. O ngai mā moe a ngā mangai. Oki le lei. O mā moe le lei. O mangu. Pepeki mangunga. E whai e taulanga. Mai lea tu. Saulo. Ai oi. O ke le mana o i se taulanga. Ai o ke loko i le whalongo. La ngai le sili le. E le sili le taulanga nai lo le whalongo.
Ma le usita i e sili le ngā o le mamoi po. E le sili le taulanga na i lo le whaalongo. Ai le manga ia. Ma le usita i e sili le ngā o le mamoi po. Mai le kua akamu. Na mokupu. Whamai akamu o le whiwhinge. Whiaku le whiwhinge mai whiwhinge leo au. O le ngata. Ai mere leanga. Leanga luma molea. O lo walu ese mali mamalu o le ali. E kenu ese lo mali mamalu o le ali. E ola lo i siolanga. Siolanga to i lalo. E kenu ese lo mali mamalu o le ali. E ola lo siolanga to i lalo. Ki roe pui e leo le mamalu o le kua yake oe. E wha mamalu wina oe le atua. Langa oe le ngu. Awa kusi kangiru. O le noo nga tau te ilo le atua. E uina nga sala i le whenga. Ai la ko ke wha malo losi. Mana ko whaia mea ke kele. Ma fuaisia. Know God. Knowing God. O le kaua lea. O lou au aunga i loa ma e au aunga mautingoa. Ma e so i le upu. Nofo i le mamalu. Ngofo i le mea lilo lo iei le kua lo iei le siri ese. Lo iei le makautia o le atua. Le mamalu. Le mamalu leo le atua ngake lavea inga oi ngake afifi inga oi le mamalu le akua. Mai eu fifo ia ia te oi. Iona apa au. E ke sulu fai fo i lalo ona apa au. E whaia lona wha maoni mau tali pupuni. Vai ngai vaenga uma. E maua le kangakalea. Le kakale la fie ngofo le meli lo ia le sidi ese. Lo ia le mamalu o le akua. E te le matau i le mea matautia i le po. E te le matau i le mea matautia i le po. Ma le fana e lele i le au. O le wha mai e whea rua i le pongisa. Whalong. O le wha mai e whea rua i le pongisa. Ma le mala e whano ai i le au atea. E pa use to afe i o tafa. Ma le mano i lo i tū tau matau. Aleluia. Ai le kai yange. Ai le tai yane se tasi ya te oe. E le kai soso wa e sesi ya ke oe. Aisia, e wha mamao e le atua. Kero lau ka kalonga i le koe kemi uma. So se mea e o i lau whanau. Kemi uma. So se kangaka. O lau te talo i le atua. Ia wha mamao inga. Ia makwai wha mamao inga. Lau whanau. Maka ngaka mi o le kaupulea. Mata ngata, ma wha lave wha le natura, mata ngata a mio le kaupulea. Iau au nā lea, tua saska ngaka. O lau ka kalo lea. Sau wa lele le toto, sau le ea, sau le sami, wha mamawinga ma wha lave wha le natura. Ai wadi manga ia. Ke ka kalo i malo ona inga o lea, kua te wha kua. E ke karikomu i le atua. Ke le masalo salo i le atua. Aisia, le ngaua e iloa, o le kāua leo lo iloa le lei. O le kāua leo lo iloa le lei o le atua. Ale mo, o le no ona tau te iloa le atua. E uina nga sala i le whenga. A o le iloa e le no o le atua. Mai le kālau tupaia, e la ko ke wha amaro losi pea, ma whai o mea te tele, o mea makaukia, o mea fau, o mea le iloa sisi. E whai ale ngūlea.
Pele ai se mea e ngā lulu e whaia. E wha malolosi e whai mea ke kele. Pele lava e whai a mea ke kele. E whai mai ai whai. E ofa mai ai whai. Aisha. Knowing God. O le ka ua ngā rau I lo le lei o le atua. La ngā I no le lei le kua te le popole I se mea kasi. Ma fua I lo le atua. Mai ai anguali ni ngei kausanga. Le wa kaka wo I le masinga se furu markasi. O lau wha awhetai I le kua I mea mga ia kausi ai au. I le malosi le ola kului. Mea umanga ia umaya. Le ai ma se mea kasi. Le ai ma sa umea kasi nga amaya le. O le kua nga au maya mea uma ia ulima. Le ai ma se kaka umea kasi. We are nothing at all. Le se mea kasi. A le whawheka yaku I le atua. I mea ngai au maia, mea ngai a whaia, mea ngai a kāpenga inga, whawhekai le koe maunga, o vango whawhika auri, ngā kukupu I le ngai kausanga, a le wa o mea ngai aso. O le ai fi, so le ai whaia le mea. O le kāua, lai ori a le ri. Lai maua le malosi, whawhawinga le malosi. Mai kuspai au ke avako le malosi le wa vai. Mai le kua o ke wha kupu le malosi I le ua le aise malosi. Mai le kala vaisa lamo tawita. O le nofo I le mea lilo. O lo iai le siri se o le atua lea. E mau o ia I le paolo o le eona o le malosi uma lava. Koe a o seanga. Leu kako sukasi masi o koe. Toi a o seanga sa mo le atunu upele. Nei e fiafi. O le whawhitai atu I le atua. Anga le lei le atua, tai atu le tātou soifua mano kako ola ia kako maua se whaai winga o le nei tau sanga manuia I lona lofa malona wha maoni. Ai kako sawa li wari aku ne ngā kausanga. Ai kako ke whakua kua, kako karikong. Ngā ngalu ese a kamu, le eise mamalu, kau ku wai loa. Ele wau. Aoi. Kupur wha lawe kongo la inga. Ka ua lea, tātou matala. Ma kuspa ia nofo le mea lilo. E le kai ange se kasi. Lai masese e soso aku ia ke oskanka. E le eise au penga. O au penga maia. O au penga umanga kakau wha ala alaku ia ke o maia. E le eise se au penga e kasi o aku ia ke oi aisa. E leo e le kua oi mai le kao ki apolo. Mai tā vita o le aso le nei, koriaka. E loa ia isara elu, e loa ia le lalolangi a koa, o lo ia le atua. Wha malosi aku ia ke o nefiafi. Aua, o whea ngai ke iai. Whea ngai ke ngofo ai. Whea ngai ke ngalue ai. Ngalue ngofo inga. Ngofo inga. Aua suia ine, ine wa aia kangaka. Aua suia lau mawhau kala kangaka. Malau wa aiaku le leio semea. Whakua whalango o le nofo de mea lilo. Kala kuspaia e mau oia e paolo o le onga le malosi malawa. O wheanga wala awai o le kua. Kumau ai. Ngofo ai ngā. E kere o ngofo se sibe o ngai ke ngofo le mamalu. O ngai ke ngofo le mamalu o le atua. Samoa. Tato por kalamenga nefiafi. Mana tel tonu nefiafi whaftaivi e yesu. O lana upu. Toi fa manatu le tuspa ia nei po o le ngofo le mea lilo fia ngofo I ngā fia alu ese mai mga menga ngofo ngai kausanga a fai o le pelo le fa mawalunga o le fa mangalo o a mea umangalo nga umarkingo ngai ngofo ngai fia ngofo sui loa alo kako falo ngofo le mea lilo o le ngofo le mea lilo o lo iei le silisiese e mau o iel Paolo o le ona le malosi umalawa. I whaamunia mai le atua nei fiafi. Sa mo e tusa malana upu whaawina. Fo I lava I le atua lona vi inga neima se I o le whaavau lava. O le atatou whai u tatou talo. Le atua ia te oile vi inga. Umalawa nga mako whaia se ngā luenga. O le ase mea mātou te whaia. E mako ke whaapea tu lava le atua. Ia te oe lava. O lo vi inga. Aua nei a te mātou se metasi.
Au alava na ia kei ma ko se meta si le tu. Ai ia te oile vinga langa oinga e whaia mea oma. O mea oma lava le atua o oe ona mea oma. Leisa mako metas. Le atua whamlia si o mātou atunu nei pō. Le fo i tō whanga nei pō mi whale angi ule tō lawa masio. Le ia le tō whanga tō whaile atunu nei pō. Le atua mori atu le tai au fōmu mo pe atu sai malofi ngale soi fō le atunu. Fo iate oe lovi inga mnia le teo mnia fo isau nei pō. Le tupe tu uole na fōa anga le rei. Sau soina me umal toto mātou tau nufo i mātou a inga ilunga awala. Fo iate oe o lovi inga Yesu whaaftai ono lau opu. Fo iatu lovi inga Yesu. Ona o lau suafa wole malau tuai. Amene, mamene, Samoa. Por kalame na ne fiafi. Nga leim wha mnia le tui tō whanga nei pō. Talo le ri ina fo i viaso tātou. Toi whai loai. Toi wha uina fo nei pō lo kalame. Lunga lau penga tu whai langi. A lofa tele mautau. Soi fwea mai amanuia. Le bala bala ba foilea io wala e papoto ai pato ai ne soi puanga ola upu e paia e ai le bana Soy puanga ola upu e paia e ai le mana ola upu ole sulu io ubae le bala bala ba soy puanga ola upu e paia e ai le mana ola upu e paia e ai le mana ola upu e paia e Pastor Peter Crouch in manisi no tunga mana tua I fo I lea au na le tua wo fa ilangi lana folaunga ia mo le pesele na o lau upu e pa ia o lau upu e ye le mana tuurunga tua le tautur sunga le whawhenga inga Pastor Tavita Levuka ia ma le tato por kalame o le taimi o le filfilinga taurunga i le tato por kalame le neia fiafi ia ngale leile tua le tato tinu whawtai le whatasimai Whaftai fo I le talia ino le tautua le Radio Samoa I lo mo te malaulawa. Whaftai fo I lana au auna. Ia ona o le whaamno ino le taimi. Ia e uilava fo I tuatua ngia. Ia I mea whale kalesia. Ia le mwhailava. Ia ona tuua le wala awina pe o ne iai le nei po. Ia manatu mbolunga wa mauas whaasilinga malosi le upu whaawina le atua. So swani mo tātou o tātou wangatu.
mo le fai ungo le nei vai aso anga le leifo le tua le tue tali watu o lana au nei mo te malawa ma fu se malo longo le nei po tatu tue filo ilia i le vai aso a saudi lofa ma le anga le lei o le tua tatu tua na le nei po la e se whamatalanga ua le tautamali ilo fina ngalo ia e poto lava le tautai e sela na tu ia ma whelei tātou la so whareile i le alofa maranga leo le tua sau si whanua sau whaasoi fuia. Radio Samoa.